Og lyden, den er god. Aluukkut, liverluta aallarteqaagut. Aluu Jens, qangamita? Aluu, ilumut. Siullermik Jensip Facebookianut immaqa ataatsikkut aatsaat liveratta aamma, uanga aamma periarfissilaassavakka attornannguaq tikilluaqqusinissannut. Siullermik malinnaasunut tamanut qujanarsuaq unnummut piffissaqarassi Illeq nalinginnaasumik arfineq-pingasut qeqqat aallartittarnerani aamma unnummut uagut malinnaavigerusukkatsigu. Taava suminngaanniit malinnaanersusi kommentarini allakkussiuk. Unalu aamma likerlugu, delerlugulu pigussi, taava amerlanerusunik malinnaasinnaassapput. Aluu Helene Sofie Sandgreen, aluu. Taavalu suminngaanneerfissi allakkussiuk kommentarini, takusinnaaniassavarput sineriammi sukkutitaanni malinnaanersusi. Tikilluaritsi. Jensi, tamassa arlaannik oqaaseqalaarusukkuit. Qujanaq, uangattaaq tikilluaqquserusuppunga tassa ullumi aamma politikkikkut pisut pillugit tassa killiffik inuiaqatigiinni pingaartorujussuarnik aamma sammisaqalaassaagut, pisarnertut aasiit aamma sineriammiit apeqqutigerusutat taakku aallaavigillugit oqallikkumaarpugut, neriuppugut taava pissarsilluarumaartunik aasiit aamma peqataatitagut. Taamaalluinnarpoq. Unnummut Napaattuup nammineq Facebookianut aallakaatitsivugut, uanga Facebookinnut, Naleqqap Facebookianut, Napaattuup politikeritut Facebookianut, taanna nassaarisimanngikkussiuk ujarniarisiuk aamma, taavalu Naleqqap YouTubeianut aallakaatitsivugut. Aallakaatitsivigut amerlangaatsiarput ullumikkut taamaasilluta. René Nielsen Nuussuarmiit malinnaavoq 3905-imiit, Erni Lennert Sisimiut, Qasigiannguit Anne Louise Geisler, Hans Jonathansen Tasiilamiit, aluunnguaq, Jens Lyberth aamma aloortitsivoq, aluukkut. Ullumikkut aloortorpassuit amerlapput soorunami, kisianni soorlu aamma oqartunga ullumikkut arfineq-pingasut qeqqat aallakaatitsineq imaassinnaavoq ilaasa akunnattuungaffigilaaraat, taanna ataasiaannarnanga aamma takunikuugakku taamaasiortoq naluara unnummut suna aallakaatinneraat Illermi. Maniitsumiit Aqqalu Lyberth, Kasper Wiele, aluunnguaq Aasianniit. Unnummut livernissaq pilersaarusiunngilarput sivisuumik sioqqutsilluta. Tassa uagut pilersaarusiunngaannginnatsigu aamma Naalakkersuisut ataatsimiisitsinissaat innuttaasut, naamik, tusagassiortunik ataatsimiisitsinerat. Taava kingorna aatsaat paasigatsigu taamaasiorniartut eqqarsarpugut aamma uagut ullumikkut nassuiaalaarniarluta pisunut ullumikkumut. Arlallit immaqa maluginiareersimassavaat ullumikkut Namminersorlutik Oqartussat artiaatinik piginneqatigiiffinnut piginnittuunermut politikkimik isumaqatigiissut. Taanna nittartakkami takuneqarsinnaavoq ullumikkornisaasoq. Jensi, illit takorloorsinnaavigit suut inuit apeqqutigissaneraat? Tassa taanna paasinarsiumaarpoq. Tassuunaluunniit apeqqutigineqarsinnaavoq uummammiorisaq. Soo. Kisianni maluginiarneqareersimassaaq tassa Naleraq peqataanngilaq ullumi uani saqqummersumi isumaqatigiissummi atsiortut takuuk tallimaasartut maannakkut sisamaannaapput, aamma taanna peqquteqarpoq, peqqutaalu unnummut iserfigiumaarparput. Taamaappoq. Naatsunnguamik taasassaagunanngilaq tassa, una immaqa takutilaarsinnaavara, siullermik imatut isikkoqarnikuugaluarpoq, aana qallunaatuani versioniaasi arlaat 22-mili aamma suleqataanikuuneq uani sivisunnikuugaluarpoq, kisianni piffissaq kingulleq taamatut taaneqarnerasut, uagut peqataajunnaarnerput ullumikkut aamma tusagassiortunik apeqqutigineqalaarsimavoq, tusagassiortup ataatsip ornillunga allaffinnut apeqqutigiartorpaa. Takuara aamma kingusinnerusukkut e-mailikkut KNR-imiit apeqqutigineqarsimasut oqaasertalerusunneripput, soorunami aamma attavigiunatigut telefonikkut akiumaarparput ersarissumik. Uani immaqa pingaartutut taasinnaasara isumaqatigiissut qanoq imaqarpa? Arlallit ujartornikuuaat Namminersorlutik Oqartussat aksiaatinik piginneqataaffimminni aqutarinissaat suliffeqarfiit. Aana sinaakkusiiniarsarisup atsioqataaffigineqarsimasoq partiinit sisamanik. Qanoq isumaqarpa siammasissumik atsioqatigiinneq? Uanga imatut immaqa oqaasertalilaarusuppara immaqa soorlu katikkaanni. Katikkaanni taava piumasaarsortoqarsinnaanngilaq. Imatut paasisaqartillugu aana Inuit Ataqatigiit Siumukkullu Demokraatit Atassutillu akornanni isumaqatigiissut qinersisoqareeraluarpalluunniit aamma malinneqartussat taakkunannganiit. Ukiut tallimat. Ukiut tallimat malinneqartussaavoq. Aatsaat ukiut tallimat qaangiuppata allanngorneqarnissaanik siunnerfeqarlutik. Sooq aatsaat piffissaq kingullerpaaq atorlugu, uagut anisimanerput tikikkumaarparput kisianni immaqa imarisaa sammilaassagutsigu. Pingaarnertut uanga una erseqqissaassutigilaarusupppara quppernermut kingullermut allaqqasoq atuffassiffigilaassavassi. 2023-mi maajimi aallartittumik ingerlatseqatigiiffiit ileqquusumik ataatsimeersuarnissaat sioqqullugu piginnittuunermut isumaqatigiissut naalakkersuisunit suliarineqarlunilu akuerineqassaaq. Tassa isumaqarpoq naalakkersuisut suliaqassapput atsioqataasut akuuffiginngisaannik. Iluaniittutai isumaqatigigaanni isumaqatiginngikkaanni taanna una pingaalaartorujuuvoq paasissallugu. Tassami isornartorsiuisinnaaneq naalakkersuisut suliaannut killeqartorujorujorujussuussagami. Nalerarlu naluneqanngitsutut massakkut illuatungiliuttuuvoq. Kisianni taanna taamaakkaluarpalluunniit suleqataasinnaagaluarpugut, atsioqataasinnaagaluarpugut. Uanili eqqumiitsua naalakkersuisunik sulikkissiilluni. Una imarisaa annerusumik tikinngikkaluarlugu taasinnaasara tassaavoq uagut allannguiniarluta qineqqusaarpugut uani qineqqusaarnermi kingullermi. Tusagassiortullu una pillugu aperigamiga sumik allannguiva, susoqarpa? Nassaarineq ajuleramikkit iluaniittutai suna, sooq atsioqatigiittoqarsimanersoq. Maluginiarsimamikku una oqaaseqaat kingulleq tassa naalakkersuisut suliariumaaraat pingaartortaa. Taava oqarpunga tassa tamakku uagut naqqiutigisimarusutatta ilarilluinnaramikkit. Uagut peqataarusukkaluarpugut qulakkeerinninniarluta assigiinngitsunik innuttaasunut iluaqutitalimmik suliaqartoqarnissaa. Puigugaqarpunga massakkumut Jensi. Soorunami uani takkussuut kingulliit tikilluaqqurusuppakka minnerunngitsumik Margrethe Vitaline Qaanaaminngaanniit kipippunga. Taanna angerlarnissat aamma malinnaaffigilaarlunga maannakkut Qaanaaminngaanniit suliartornikuugami inuusuttup inissiaani innaallagilersuiartorluni Qaanaamiittoq. Uani selskabit soorunami allannguinissamik pingaaruteqartorujussuit ilagivaat. Aamma uani 1935 Aqqalu Lyberth atorfilittagut nunatsinni tunnganerusumik taarsertinnagit siuarnavianngilagut. Tassa taannaqqeqqissaaq aamma isumaqatigiinniarnermi uagut pingaartilluinnaqqissaarlugu inissisimaffiginikuuarput. Kinaassuseqarnerput piinnarnagu kisianni inuiaat kalaallit aallaavigalugit kalaallimik siulittaasoqalernissaq uagut pingaartittorujussuunikuuarput nunatsinni ilisimasalik kulturitsinnit, inuusaasitsinnit, nunarput isoqartorujussuaq assigiinngitsutigut ilisimasaqarfigalugu oqaatsigut, taamaalilluni atorfinittatigut taavalu siulersuisut pisariaqartinneqartut avataatigut niuernukkut kuffertortariaqarnukkut inississappat siulittaasuunik inissisimanissaq uagut pingaartittorujussuunikuuarput. Maannakkut isumaqatigiissummi aamma allaqqaqqippoq politikkikkut akuleruffigineqarsinnaanatik selskabersuit inissisimaqqissasut. Naatsumik oqaatigalugu pinnguarnerat innuttaasut pissaanermik politikkikkut annikilliartuinnartumik tigumminninnerat suli atorfinittanik selskabinit namminneq niuernermi illersorsinnaallutik selskabslov naapertorlugu inissisimaqqillutik inississapput. Uggornartorujussuuvoq, ilungersunartorujussuulluni nalunngilarpummi maannakkumut inissisimaneq qiviaraanni KNI Siumukkut qasseraarlutimmitaa qinersiviit tulliit, kingulliit arlallit nioqqutissat akii appartinniarlugit Inatsisartunut oqaluuserinneqattaarput. Maannakkut naalakkersuisooqataallutik akit apparsarniarnerigaluanik RAL-imut 30 millionimik tapigigaluarpugut, 30 million tamaasa atornagit 14 million sinnilaarlugu atorneqarnikuupput. Akinillu appaasoqarnani. Taamaammat selskabit imaannaanngitsumik selskabiliortoqaqqilluni maannakkut mittarfeqarfiit aamma selskabinngorlutik inissinnerat ilutigalugit pissaaneq aqunneqalerpoq toqqaannartumik nunap inuinut politikkikkut nakkutigineqarnanilu toqqaannaq sunniuteqarfigisinnaanera nikitsuararsuanngorluni. Air Greenlandikkut Kalaallit Airportikkut qiviaannaraanni siunnerfii kusanartorujussuit helikopterinnguit nutaat tikippata nunaqarfinnut isorliunerusunik kiffartuussineq aatsaat taava pitsaatigilissaaq issiavianngut tamaat amit ilorrisimaarnartut nipikinnerusut sukkanerusut kisianni maanga pimmata takuarput kiffartuussineq qanoq ittoq. Peqqinnissaqarfik qiviaraanni aaqqissuussiffiginiarneqartoq qiviarneqanngilarluunniit ulluni qaangiuttuni qaninnerni tusarparput aasiit meeraq nunaqarfinni meerannguaq talia napisimasoq sisamanngorpannguaq aatsaat aqqutit atorlugit sila ajussanngippat aqqutit atorluginnguaq aatsaat nakorsiunneqarumaartoq. Ila pissutsit taamaattut ullutsinni ilungersunartorujussuit maannaanngitsorujussuit aallaavigalugit tamakkiisumik selskabinut aqunneqarsinnaannginnami inissisimaneq landskarsimik meerujussuartut Team Greenland qiviaannaratsigu 50 millioninik landskarsimik miiginnavippoq, atuisut attaveqaataa ajoqattaaginnavissut Tasiilamit toqqortoormiit Avanersuarmi avannaani satelliteqarfiusugut attaveeruteqattaaginnavippoq kisianni tamakkiisumik akiliisiinnavilluta inissisimaffigiuarpaatigut taarsiiffigineq ajorpaatigut qisoriaateqarluta inuiaat angussaqarpata assigiinngitsutigut akineqarnerluunniit ajorput. Taamaammat uani isumaqatigiissummi siunnerfigineqarneq inuiaqatigiit ataatsimut aaqqissuussaanerput qiviarnagu atorfinittatigut siulittaasoqarnikkut aaqqissuussineq siunnerfeqarneq imaannaanngitsorujussuartut uani Naleqqaminngaanniit isigivarput. Nammineq siunnerfeqarusunnginnermik, nammineq tikkuusserusunnginnermik inuiaqatigiit qanoq ineriartoqqissasut selskabinut malugeriussiinnarnertut isigivara taamatut apeqqutit naatsunnguamik akilaarpara. Tassa ataasiaannarata eqqartornikuuarput qinigaaffiup siuliani A/S-inik pallittaalisalersorneq. Tassa taanna ingerlarsoqqeqqippasikkami. Kisianni aamma taalaarusuppara unneqqarillunga taassagakku imatut, ajortussaqartinngilara uku atsioqatigiittut angusaqarniarsarinerannik. Taanna ataasinnguamilluunniit ajortussaqartinngilara. Kisianni uani qineqqusaarnermi Royal Greenland, RAL, Air Greenland, Tele Greenland, tamarmik nalunngilasi eqqartortarnikuusagut. Periarfissanngoraluarmat allannguiffiginissaannik timitalersuinissaq. Uanilu malunnarami qiviaraanni Jensi taakkartugaat tusagassiortut aamma ullumi apeqqutigigamikkit ingerlaannaq malugigamikkit. Oqaramik una allaqqasoq malillugu taava siulittaasut kalaaliusariaqanngilaq. Ila akiumanngilaat ersarissumik soorunami paasisaalaaramik allaqqasortaanik nunatsinni najugaqaannarnissaa erseqqissarneqarami taavalu aamma allamiunik atuinissaq ujartorneqartorujuulluni. Tunngaviatigut paasiartorujuugaluarpoq kisianni sooruna sinaakkutitut taamatut taava ikkussuisugut. Ullumikkummi suna allaanerugami. Aappaa piuaannartitsineq qiviaraanni. Uagut ujartukkatta ilaat pingaaruteqalaartutut isigigaluarparput tassa aalisarnermut tunngasut nunatsinni uagutsinnut aallaavigaluta ineriartortinneqarnissaat. Kingullermik Jensi liveerami aalisarnermut politikkissaq pillugu uagut isummernissarput taanna eqqartulaarnikuuaa qanoq inissisimanersugut. Taamaammat una agguarsiassat pillugit politikki pinngikkaluarlugu kisianni piuaannartitsineq qiviaraanni. Tusagassiortup apeqqutigisaa imatut sinaakkusigigussi. Isumaqanngila taava AG soorlu saarullinniarneq piuaannartutut isiginngikkunikku unitsinneqarnissaa. Aamma akineqanngilaq Naalakkersuisuni soorunami tassani apeqqutaa taanna. Kisianni ernumanartortai uaniikkamik. FN-ip anguniagai. ESG-nik taaneqartut allat. Piuaannartitsineq. Allat avataatuitsinniittut aallaavigalugit sinaakkusiiniarsarineq malunnartorujuugami. Paasinarpoq. Imaanngitsoq tamaasa ajorigikka, imaanngitsoq akerlerigikka. Kisianni massakkut periarfissaqaraluaratta inissiinissaq partiit ilumut akimorlugit isumaqatigiissimasinnaasuugutta qanoq suleriuseqarniarnersut suliffissuit. Taava kisianni pingaartorujussuaq Jens eqqartulaarpaa aamma. Agguarsiassanik tunngatillugu. Uagut isumarput ersarereerami. Tusagassiortup aamma ullumi apersoraminga, aperigaminga, agguarsiassammik peerniarussiit landskarsimit uagut taanna kissaatigigatsigu. Akileraarut ersinngitsoq tassa qallunaatut taasartagaat skjult skat. Unitsikkusukkatsigu uagut. Taava aperigami aningaasammi taava suminngaanniissagamik. Uanga unneqqarillunga oqarpunga sipaarniutinik uagut kingullermik aningaasanut inatsimmut saqqummiussinikuuvugut atorneqarumanngillat. Ajunngilaq, ataqqivarput taanna sipaarusunngippata kisianni innersuussigaluarpugut nunatta iluani annernanngitsunik sipaarutissanik. Tullia ilumut aningaasat suliffissuarneersut taama pisariaqartitsigigutsigit. Soormi taava skattit procentimik qaffakkutsigu ukualu piiarlugit assersuutitut. Kisianni una akileraarut ersinngitsoq atorniarneqaannarnera partiini allani massakkut naqissuserneqarnera uagut ajuusaarutigisorujussuuarput, tassa tunngaviatigut aappaluttuullutalu tungujortuusarnerput taanna malunnartarami inuppassuarnut uanilu liberalitut taalaarlugu tupinnartorujuugami, una angerniaraanni taama ersarlutsigisumik inissiiffigineqarneq. Oqariartuut ataqqivarput, allat oqaatigisaat tassa assigiinngitsuugamik suliffeqarfiutigut taamaammat assigiimmik pisinnaanngilagut. Taanna eqqoqqissaanngilaq kisianni ataqqivarput taava inissisimaffigerusunneqarnera. Suna puigorpara, Jensi? Tassami akileraarut qaffannianngilarput taanna erseqqissaatigissavara. Naleqqamit akerlianik aaqqissuusseqqinnikkut akileraarut 29 procentimik partikkusukkaluarparput, nammineq aningaasalersortut taperiaatsit sulinaveersaartitsisut assigiinngitsut tamaasa piiarlugit. Taavalu pingaartorujussuarmik aamma inissinnermi uani uagut Naleraq peqataannginnitsinni peqqutaasut ilagivaat sineriammi atuisut toqqaannaq selskabersuarnut nilliagaluartut tusaaneqartannginnerat. Allaat kattuffiit. KNAPK siorna nipisaat suaat pillugit qanoq isumaqatigiinniarniarsarigaluartut tusaavarput. Saarulliit akiinut isumaqatigiinniarniarsarigaluartut tusaavarput kattuffik. Aalisartut piniartullu amerlasoorsuit tunuliaqutaralugu kattuffiusut tusaaneqarnanilu suusupagineqarpoq. Ila ukioq manna suli ingasariaqqiinnarpoq. Maannakkut ukioq manna nipisaat suaat qanoq annertutigisut sumiiffikkaartumik Royal Greenland tikkuartuinnarlugu oqarpoq, uani tonsit imaluutigisut, uani tonsit imaluunniit tamarmik 22 kroneqassapput kiilumut, 1 kronemik tapeqassapput. Minnerpaannguamilluunniit aalisartut oqaloqatigineqanngillat, saarullinnut tunngasunik kattuffik nilliaateqartuartoq qiviarneqanngivippoq, akerliani Royal Greenlandip inuit ataasiakkaat tigoorteqattaarlugit isumaqatigiinniarfigeqattaarpaat, ilungersorlutik inissisimagamik allatut ajornartumik inuussutissaqartariaqarami atsiortariaqartut. Kattuffeqarnermut peqatigiiffeqarnermut mittatilliineq ingerlaqqinnissaa uagut akuerisinnaanngilarput. Rally saqqummiiffigineqarnerani uagut aamma qisuariarpugut, avammut assartuinermini 30 procentimik qaffaallarmat. Tassani qisuariarnerup pilutigalugu Naalakkersuisut akisussaasut Erik Jensen oqarpoq nammineq kisitsiserpassuakka tamaasa takusinnaavakka nerrivimma qaavaniipput. Aamma pisariaqartoq qaffaanissaq kisianni neriorsuutigissavara neriullungalu aalisartunut tamanut tussanngitsoq. Kisianni taamatut oqalunnini piviusunngortittariaqarpaa. Maannakkummi aalisartut kilisaatiniittut ataasiinnaanngitsut uagutsinnut saaffiginnappoq oqarluni ikigatta kalerrippaatigut oorisiagut appartingaatsiarneqassasut assartuineq 30 procentimik avammut akitsornikuummat. Aalisartuninngaanniit aallertoqartussaannginnerani Naalakkersuisut neriorsuisimanini unioqqutippaa. Aamma selskabersuit qiviarutsigit, puisi amii tigoraavii sinerianiittut isorliunerusunngitsut aatsaat taama pisariaqartigisut sunnerniarlugit qanoq arlaatigut aaqqiinissaannik nilliaateqartuaraluartut atuisut tusaaneqarneq ajorput. KNAPK kattuffik angussisaraluarpoq tusaaneqartanngilaq. Naalakkersuisut sususupaginnittorujussuullutik taamatut pissaaneq selskabinut miloriutiginnagaat uagut erserserusussimavarput innuttaasunut sunniutipilussaat annertuallaat pakkersimaarneqassappata uagut ataaninngaanniit tikkuartuiinnarnata pissutsit piviusullu inuit atugaat erseqqissumik saqqummiuttariaqarlugit. Taanna namminermini aamma illuatungiliunnermi suliassaavoq. Kisianni naalakkersuinikkut taamatut immikkut inissittoqarnera uggornartorujussuuvoq. Allatut aaqqiisoqarsinnaagaluarpoq selskabit ingerlatsinerat kalaallit kialluunniit nalujunnaarnikuuaat qanoq peqqarniitigisoq aningaasat qitiuvoq. Sulisut kikkut sulisorivaat, nunaqavissut sulisoqarnikkut qanoq inissisimappat, ilinniartitaanikkut qanoq siuarsaappat, nunarput tamaat isigivaat. Selskabsskatteq qiviaannarutsigu isertittagaat, tamaasa Nuummut katersuukkaluttuinnarpoq, sineriak pilliutigineqarpoq. Taamaammat ataqatigiippugut politikkerput tamaat imaanngilaq selskabsskatti piinnarlugu inissittugut, kisianni ataatsimut tamaasa isigalugu taamatut aalajangertariaqarsimasugut nalilersuingaatsiarluta isumaqatigiinniaratta anguttaaraluarpagut piumasaqaatigut tupinnaraluartumik kingullermik uanga peqataanngitsunga siulittaasup kalerrinneqarsimavoq uagut ilanngussukkagut sumiittunukua immaqa taanna itinerusumik iserfigilaarsinnaavat. Tassa imatut taaneqarsinnaagami uagut kissaatigut taakkartukkagut ilaatinneqarnianngippata sooq atsioqataassaagut. Immaqa imatut taallugu allatut paasisinnaavara allat atsioqataarusuttut avataaniikkusunnatik. Naleraq nalunngilara massakkut nalunngisaalluartoq ilaatigut paquminartut qaqissinnaallugit saperata sassartarnerput taanna maluginiarneqarnikuuvoq ataasiaannarnani. Uani misigisimanngikkaluarpugut eqqumiitsuliorluta sapiiserluta arlaannilluunniit paquminartumik. Kisianni tusagassiortut aamma aperinerasut naluaaluunniit sooq atsioqatigiittoqarnersoq una tikkuussinngingaarmat tunngaviusumik allannguinissamut arlaannilluunniit sinaakkusiinerit ima siammasitsigimmata kisianni aamma allannguinngitsigimmata takusinnaannginnamik suna anguneqarnersoq. Kisianni uagut Naleqqamiit allanngorusutagut ataasiakkuutaat pulaffigisinnaagaluarpakka kisianni iluarnerugaluarpoq tamakkua soorunami isumaqatiginniaqatigisimasugut ilaasuuppata. Taamaammat taakkartulaaginnassavakka ukua naatsunnguamik apeqqutigisamma ilai kingullermik ataatsimiinninni Naleqqap kissaatigisimasai. Ataaseq arlaat takutissinnaanerpassuk nuannaassagama. Taamaasiortoqarsinnaananilu. Aamma tupinnanngilaq. Qiviaraanni imarisaa. Kisianni ajunngilaq. Tassa taanna soorlu oqaatigereerput amerlanerussutillit isumaat ataqqisinnaaguttoorparput. Imaanngilaq suleqataarusunngitsugut. Kisianni uagut isummagut peqataanngippata, partiit mikinerit allat immaqa eqqarsartarput taava ajunngilaq ilaaginnassaagut soqutaanngilaq immersuisimanngikkaluaruttaluunniit immaqa qanoq isummerusunnerat uanga taanna aalajangersinnaannginnakku. Kisianni assersuutinik tigusiffigilaarsinnaagukku ulluni kingullerni immaqa imatut taasinnaavarput sualummik Inuit Ataqatigiinni ataasiakkuutaanniit aamma Siumumi eqqartorneqallattaasoq ILO 169. Qaqissimagaluarparput. Partiit anginerit marluk massakkut kiisami eqeersimaarlutik ILO 169 nunap inoqqaavinik illersuinissamut suliffeqarfinni aamma atuutsinneqarsinnaasoq periarfissatsialuttoq isigatsigu sinaakkutitut atorneqarnissaa. Taamaakku allarpassuit oqarluartaarutit kusassaatit FN-imi anguniakkat 17-it ESG-mi taaneqartartut assigisaallu. Nunani allani anguniakkat, taava anguniartariaqarnagit, nunap inoqqaavisa anguniagaat pingaarnertut inissillugit periarfissamik ikkussisinnaagaluaratta. Taanna ajoraluartumik peqataatinneqanngilaq. Ulluni makkunani tupinnartua tassa inuit, inuk, kinaassuseq, kalaaleq, eqqartorneqaqattaartillugu, minnerpaaffia aajuna peqataaffigisinnaagaluagaat takorluugarput. Kisianni tassa uagut nalugatsigu partiit tamarmik allat imaluunniit ataatsip, tassa Inuit Ataqatigiit isumaqatiginninniarfigatsigit, kia piumasimannginnera. Uagut tassa taanna taasinnaanngisarput. Naatsorsuutigaara Inuit Ataqatigiit utoqqatserpunga naalakkersuisut siulittaasuat taanna isumaqatiginninniarneq ingerlannikuugamiuk nammineq nalilersimassagaat pisariaqartinnagu. Tassami uagut naqqiissutit partiit allaneersut takunikuunngilagut. Uagut apuussimasatta ilaat. Tassaasimagaluarpoq aamma Jensi taasaatut siulersuisut uani qiviassagaanni nunaqavissut atorneqarnerunissaat soorunami. Kisianni pingaarnertut immaqa tassani Aatsaat taakkartulaagarput suliffeqarfik pisariaaruppat taama tuniarli. Imatut paasisaqartillugu namminersortunik unammilleeqattaarneq landskarsi tunuliaqutaralugu ingasattorujuugami ullumikkut suliffeqarfiit pallittaalisut atoqattaarlugit pilersitseqattaarneq malunnartorujuugami. Uagut taanna tupigilaarparput suli ingerlakkusunneqarnera. Tele mittarfissualiorpoq taamatut oqarluaannaraanni. Kalaallit Airportsimut akiliutit annersaat, sisaama akiliinikuuvoq. Kisianni Tele tassani akilersuinikuunera suli unitsinniarnerinnginnamiluunniit sinaakkutitut. Taanna tupinnalaartorujuuvoq. Taava minnerunngitsumik Naalakkersuisut piginnittutut aqutsinissaat kissaatigigaluaratsigu. Massakkut atorfilittat siulersuisullu namminersorujoorlutik inissinnissaat aqqutissiuunneqarnikuuvoq una isumaqatigiissut malillugu. Tassa qallunaat taasarpaat armslængdeprincip. Suli allanik peqarunarpunga kisianni tuppaarlagattaatilaarnissagatta Jensi takanna. Nuannertigisoq. Immaqa aamma nuannilaarpoq ula Ernera Christensenip oqariartuutaa qaqugu live ingerlanneqassaaq torrallataani eqqartuineq apeqquserlugu. Aamma tusaarusunnartarpoq suut torrallataanersut pilersaarummik ajunnginnerusumik ingerlasut. Apeqqut tassa ila killiffia aallaavigalugu soorunami ilaanni torrallataasoq aamma saqqummiussortarpagut. Taanna miseqatigissanngilarput. Kisianni uani uagut Naleqqami maannakkut suleqataannginnersugut inuit annertoorujussuarmik apersuutigivaat tusarusuppaat toqqammaviit siunersut. Taakkulu ersarissartariaqarsimavagut. Naalakkersuisooqataavugut qinersereernermut allannguiniarluta siunnerfeqaratta. Selskabit qineqqusaarutigineqarpoq tassani aamma annertuumik. Nunaqarfiit ilaanni fabrikkit matoriarlugit 25 aatsaat unammillerneqarlutik inuiaqatigiit aali pigisaat, Kangersuatsiaami fabrikki ammaqqeqqusaanngilaq. Sornermut ukiut tamaasa kalerrippaat aappaagu nutarsassaaq fabrikkisi. Sineriammi Aasiaat eqqaanni ullutsinnut naleqqussarunnaarsimasut inissisimapput. Aasaq Maniitsoq eqqaani nunaqarfinnut angalaaratta qigasuartitsivinik taakkartugaat qerititsiviit, arriitsorujussuarmik qerititsisartut, karsit tallimakkaaginnarlugit tunioraasoq. Toqqammavilersuutigut assigiinngillat, taamaammat naalakkersuisooqataanitsinni tupannaraluaqisumik qulaaluanngulersut ullaakkut matut ammariarlugu naalakkersuisut siulittaasuummut Borup Egede Inatsisartuni ataatsimiinniarluta naalakkersuisooqataalluta piareersartugut. Ataasinngornermi ullaakkut. Hans anillapallalaarit. Anillakkami ingerlaannaq kaajallaanni iserpugut. Ila qujasariuartuugami aamma Hansi. Oqarpugut uanga naalakkersuisuninngaanniit anisitaavugut. Ha? Ia, anisippaatigut. Tassa kalerrikkiartuinnarsimavaa oqaasertalernagu sooq, ulloq manna tikillugu aamma suli oqaasertalinngilaa sooq. Taava torrallariaraluarpaa maannakkut. Taamatut suleqatigineqarsinnaanngitsut aniseriarlutik naluarput. Taanna toqqammavigineraa. Maannakkut suleqataatinniarsarigaluarpaatigut peqataatinniarluta aamma isumaqatiginniaraluarpugut uagut. Ja. Kisianni uagut qineqqusaarnikuugatta. Selskabit pissaaneqarnerat innuttaasunik namminneq niuerneq aallaavigalugu aalisartut nunatsinni ingerlataqartut aamma taakkartortakkat ilagivaat nukissiusiornissat, nukissiusiorfiit privatit kalaallit neqeroortut tunniussisartut. Pisortat unammillernerit nammineq aningaasat kaaviiaarnissaat nunatsinni saarniumaartut kinguaasalu suliffeqarfiutissat imaat nunarsuarmi allamik suliartortarsinnaanngortut inissittussat. Tamakku qiviarneqarnerluunniit ajorput. Iluamiluunniit akiumaneqanngillat. Taamaammat allannguiniarluta siunnerfeqarnitsinni naalakkersueqataanikkut maannakkut torrallaarusukkaluaqaagut kalaallit aallaavigalugit alloriassasugut. Aamma torrallatit ilagilluinnarpaat maannakkut kalaallit amerliartuinnartut kinaassuseqalerusummata. Siullermik isumaqartoqartarpoq, oqarfigineqartarpugut sianiingaarasut kalaaleqatitsiluunniit kalaaliusoq naluisiuk. Ila, inatsisilaat pivarput, uanga isumaqarpunga torrallakkipput, maannakkut kalaallit inuiaqatigiinni eqqartorparput kinaassuseqartariaqartugut, kinaassuseqarluta ilitsersorneqartariaqartugut, oqaatsigut atorneqarnerusariaqartut, allaattunik maannakkut Uagut ilaakannerluta partiit allat maannakkut pilersinniarneqartut saqqummerpoq, Inatsisartut oqaluttarfianinngaanniit kalaallisuinnaq oqaluttoqassasoq. Uagut ukiut pingasunngorpagut Naleqqaminngaanniit kalaallisuinnaq ingerlatsilluta pinngitsaalisamik siunnersuutigut Inatsisartunut tunniutitassagut qallunaatut nutsersimasussaammata taakku nutsertarpagut, kisianni oqaluttarfimmi qaqitagut tamaavisa kalaallisuinnaq ingerlallugit misilipparput. Aamma oqaluunneqaraluarpugut kalaallisuinnaq oqalulerisat sunniuteqarsinnaajunnaarpusi, angusaqarsinnavianngilassi qallunaatuunngortittanngikkussigit. Kisianni uppernarsarparput ajornanngitsoq, kisianni qallunaat oqaasii unammallerparput imaannaanngitsumik ilumoorpoq. Tusagassiortut ilaat sianertarpoq, mittarfinnut tunngasunut assaat saqqummiussasut nutserneqartut torraangaaramik qallunaatoortaat perusunnaraluaq. Oqarpugut kalaallisuinnaq allaqqapput, nutsertissinnaavatit, kalaallisut allannikuuagut, saqqummiunnikuuagut, aamma Inatsisartut nutserisuat toqqaannaq tappavunga saqqummiussatut nutsernikuuaat, taakku tusarnaarneqarsinnaapput, naamik uagunngooq qallunaatut allariarlugu nutseriarluni assiutikkusukkaluaraa. Ajornarmat kingunerivaa, aviisimiissinnaannginnarput iluatinnartillugu taamatut inissisimagaluartoq. Taanna ataasiarnera aamma tusarpara. Uanga taanna torrallapparput. Kalaallisut ingerlatsisoqarsinnaavoq. Nunap inui maani amerlanerpaat kalaallisut oqaluttuupput. Aamma torrallannerusariaqarparput maanga suliartortut tikilluaqqullugit kalaallisut ingerlatsinerugutta torrallaalluta kalaallisut oqalunnerulernissaat, kalaallisut suna tamaat ingerlannerulerutsigu kalaallisut aamma oqalunnerulissapput. Uanga Ittoqqortoormiit peroriartornikuuara ilinniartut siornatigut tikittartut. Kalaallisut tunumiyuttut tamaat oqaluttarpaatsigut. Sukkaannarujussuaq ilikkartarpaat avatangiiserisaat kalaallisuinnaq ingerlanneqarmat. Taamaammat torrallatut taanna ilagisariaqarpaat, aamma torrallanerput neriuppunga taperserneqarluni amerliartuinnarluta taanna ornissagipput, sapinngilagut. Tassa immaqa aamma oqaasertaligassaq una pingaaruteqalaartorujuuvoq. Ilumut tupinnarpa peqataanngitsugut anisitaasinnarluta? Ila allaavoq illuatungiliuttuusimasut allat nuannaarlutik peqataatinneqarnertik, immaqa taanna eqqarsaatigalugu naak sunniuteqanngikkaluarlutik imaanulluunniit. Kisianni taanna qivianngikkaluarlugu ila uagut teqeqqumut ingilluta pinikuunngilagut. Isumaqatiginniaqataaneq, immersueqataanikuuneq, soorunami malunnarpoq uani tamakkiisumik uagut kissaatigut pinikuunngilagut. Naaperiaaffissat arlaqarnikuugaluarput uagut tungitsinniit, kisianni aporfiusut mikisuaraasinnaarpasittut kisianni pingaaruteqartorujussuit avaqqukkuminaattorujuupput. Una atuffatilaarsinnaavassi aamma qanoq allaqqanerani. Akulerutinnginnissamik isuma piginnittuunermut politikkimi itisilerneqassaaq. Tassa uani atsiorneqarpoq akulerutinnginnissamik isumaqataaneq. Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutillu akulerutinnginnissamik atsioqataapput, nalullugu suna qanorlu akuleruteqqusaannginnerlutik. Nalunngilara uanga ilaatigut sualummik, Jens uani pikkoriffeqarpoq allanik. Jensilu aamma paaseqatigiillaqqittartorujuuvugut assigiinngitsunik, Jensi immersortaraminga. Aamma Hansip, aamma Imaanuk, aamma Paneeqqap, taamaattuaannarpugut soorunami. Aamma soorunami partiit allanik. Kisianni uanga sanngiiffigisinnaasara, kisianni aamma nukittuffigisara, piviusut, faktat aallaavigisorujuullugit, inatsisit makkulu atuarneri atorlugit, siunnerfeqartuaannarama. Anguniagara tamatigut kalaallit pitsaanerusumik inissinnissaat. Nunap inui pitsaanerusumik inissiffiginissaat ullumikkutut erloqissutit assersuutigalugu, Jensi taarigai ilai. Qanoq ajornartigineqarnersut atuisunit aaqqiivigineqarnissaa ujartorusukkaluaratsigit. Uanili akulerutinnginnissamik oqariartuuteqarneq assigiinnarpasippaa soorlu aalisarnermut politikkimi ilaasa piumasaat politikerit akuusassanngitsut tassa atorfilitta suna tamaat aqussavaat. Una Naalakkersuisut qanoq inissinniarnerat suli naluarput. Imaassinnaavoq tupaallatsitsisut torrarujorujussuarmillu piginnittuunermut politikkimi Naalakkersuisut sulisut. Taamaassinnaarujuuvoq. Kisianni torrallaappata, torrallaanngippata massakkut atsioqataasut isornartorsiuisinnaanngillat. Piginnaatitsisut uani tunniukkamikku. Taamaammat amerlanerussuteqareerlutik siammasissumik inissikkusunneq uagut aamma paasilluarparput. Taamaammat peqataanikuuvugut sivisuumik. Neriukkaluarluta ernumassutigut pingaaruteqartutut isigisagut ilaatinneqarusussasut. Kisianni aamma soorlu oqartunga tassa ataqqivarput imatut, partiit anginerit immaqa sualummik akunnerminni una katinnerat qanoq taassanerpara makkuninnga tassa qiviaqqinnianngilaat ukiut tallimat tullii makkua. Uanga ajoraluartumik toqqaannaq taassavara ajuusaarutigalugu naatsorsuutigisinnaannginnakku innuttaasut ulluinnarsiutaat massakkut aaqqiivigineqarnissaat. Unammilleqatigiinneq pitsaanerusoq aqqutissiuinneqanngilaq ataasinnguamilluunniit. Allaat ataaseq nipituuliortiginikuusarput taasinnaasara uani quppermi sisamanik allaqqasoq tassaavoq Royal Arctic Line A/S-ip, A/S-ip, kiisalu Sikuki Nuuk Harbourip A/S-ip qitiusumik suliaasa pissutsillu atuuttut allat misissoqqissaarneqarnerisigut aamma INI A/S Illuut A/S-ilu kattunneqassapput. Tassa ima una kukkusaarpasikkami qulaatuani INI A/S allaaserigamikku kattutsinneqassasut kisianni misissuarneqarnissaa tassaavoq Royal Arctic Line Sikuki Harbourilu arlaatigut atuuttut misissorlugit pinissaat. Timitalerusunnaaraluaramik. Taamaappoq. Tassami uani ila una akuleruttussaatitaannginnermik inissisimaneq sakkortusiartuinnartumik inuiaqatigiinni annertusiartuinnaavittumik selskabinut aqunneqarnerput tunniukkaluttuinnarparput. Taamaammat aamma inuutissarsiortitta pingaarnersaat aalisarneq maannakkut inatsisissaq suliarineqartoq. Aamma taanna ersarissuerujussuarmik ingerlaannaq Naalakkersuisut Siumukkut siuttoralugu suliakkiissutit ilagivaat politikkikkut akuleruffigineqarnani nammineq kvotanik aqutsineq tunioraasaarnerlu ingerlanneqalissasoq. Kikkut licensitaassanersut naluarpulluunniit advokatiinersoq avataaninngaanneersut inuttalersornissaat taakkartunngilaalluunniit kisianni politikkikkut akuleruffigineqarsinnaanani inissisimasasoq sakkortuumik aallaqqaammut saqqummiunneqarmat uagut akerlilersornikuuarput. Inuiaqatigiit pingaarnerpaartaat pigisagut qanoq aamma taamatut atorfinittanut miloriutiinnarlugu agguagassianngussavarput. Grønlands Bankikkut nalunngilarput qanoq pissusilersortut umiatsiaararsortut akilersinnaanngitsutut nunatta nappatigisaanut taamannaana tunioraasut. Upernaviup eqqaa Uumannakkut ila taamannaana Qeqertarsuup Tunua landskars immerpaat suliffissaqartitsipput tonserparujussuit qaqittarpaat avataasiortut ilanngullugit ila nunatta nappataasut annersaat suusupagalugu suunngitsutut isigalugu atorfinittut uagut tunniutiinnarnissaa Naleqqami nikussaarluta oqarsimavoq taamaattoqarsinnaanngilaq. Nunat inuit aallaaviunerusariaqarput, nammineq aalisartut niuernerusariaqarput, selskabersuit suneqaqqusaanngitsut, politikkikkut akuleruffigineqaqqusaanngitsut, qitiutinneqaannarsinnaanngillat, aalisartut qitiulertariaqarput, avammut tunisassiortut qitiulertariaqarput nunaqavissoq. Taamaammat nikussaartarnerput sakkortuumik tassani torrallataasutut isigalugu siunnerfiginasorigaluaratsigu kisianni malunnarpoq taamaanngitsoq. Taamaammat tupigivallaanngilara Siumut soorlulusooq qunoriarluni taamatut armslængde-princippimik taaneqartartut qallunaatut akuleruffiusussaatitaanngitsoq qanittukkut novembarimi uagutsinnut isumaqatigiissimallutik oqarput qanoq isumaqarnerlutik aalisarnermut inatsisissamut oqarnaveersaarlutillu qanittukkut ilamininnguit saqqummiukkamikku taanna tunuarterfigisimagaat nuannerpoq. Taamaalilluta Inatsisartuni ilaasortaasugut 14-inngoqaagut Inuit Ataqatigiikkut Demokraatit Atassullu aalajangiisussanngorput, arlaat utaqqiinnarparput, ilumut aamma taamatut oqariartornissaa taava taanna tassa ukiamut eqqartorneqarnissaanut pissanganartorujussuuvoq qimanniarneqarnersoq, neriuppugut, ilumoorsinnaanngilarmi pisussaaffiit akuleruffigeqqusaanngitsut tamaavisa nalunngilagut kikkut atorfinitsinneqartartut inissinnissaanut tassunga miloriunnissaanut. Immaqa aamma anisitaanitsinni taanna peqqutaasut ilagivaat kalaaleq qinnuteqartoq qaffasissumik atorfimmik naalakkersuisooqataalluta qallunaaq naligiillutik inissimmata qallunaat toqqarneqalermut uani nikuippugut issiavitsinninngaanniit oqarluta naamik ilumoorsinnaanngilaq naligiipput. Naligiinnerani eqqaaneqanngilarluunniit kalaallit kalaallisut oqaluttuunera. Suu. Qaanaaminngaanniit, Ittoqqortoormiininngaanniit, Avannaaninngaanniit, nunaqarfimminngaanniit sianerfigineqarluni nammineq oqaatsit atorlugit oqaluunneqarsinnaasoq. Naligiittut piukkunnannginnerusutut isigineqarmat, uagut kissaammersimaqaagut, kalaalinngorsaarusunnermut oqaluttuartut nipiliornerpaat ilaginikuusaat, illuatungaleqqillugu politikkerput iliuuseqartoqalermat akuerisinnaasimanngilaq. Taamaammat torrallataasutut isigisagut illuatungilerneqartarnerat uani aamma nikussaarutigeqattaarippunukua. Taava Una ila eqqumiitsuat uanikkami. Suliffeqarfissuutigut uani sinaakkuserneqarnerisigut politikkikkut akuleruttussaanata inissinniarsarivaatigut. Akerlianik atuffassilaassaanga immaqa takutissinnaavara. Imatut inissisimarusunnerunga. Naak. Una. Meeqqat inuusuttunullu suliniutinik ingerlatseqatigiiffiit ineriartortitsinnissaannik kaammattorneqassapput. Arlalinnik tamakkuninnga ilaasoqarpoq. Tassa imatut paasisaqartillugu suliffeqarfissuit illit uangalu pitsaanerusumik akikinnerusumik ujartuissanngillat sullinneqarnissatsinnik politikkertissavagut. Taakku nammineq qanoq takorloornerat meeqqat inuusuttullu suliniutinik iluaqusersinnaanerlugit. Soorlu aatsaat taagami aamma FN-imi anguniakkat 17-it aallaaviussasut. Aammalu ESG-mi taaneqartartut oqaaserpassuit kusanartorujussuit. Una ESG isumaqarami environmental, social and governance. Oqaatsit kusanartorujorujussuit. Aamma isumaga ajunngitsorujorujussuaq. Naak suliffeqarfiit siunertaa ataani qiviaraanni allaqqagaluartoq suliassatik suliarissavaat. Naamik allanik aamma suliakkissaqattaarpagut. Akikitsuunngillat makkua. Imaanngilaq akeqanngitsoq isummeqattaarneq ima makkuninnga akeqarpoq. Kina akiliisussaava? Atuisut. Tassa tamakku ujartornerani uagut ataasiaannarata oqaatigisarput tassaagami. Atuisut pitsaanerpaamik akikinnerpaamik aaqqiivigineqarnissaat pisariaqartipparput. Suliffissuaatigut politikkikkut isummerfigalugit aamma inissittariaqarluta. Atorfilittanut qinigaanngitsunut ingerlatiinnarsinnaanngilagut piumasaarsortillugit. Puiunngoqarunanngilanga ila tassani. Eqqortoq. René Nielsen. Pingaaruteqalaartukaat saqqummiuppaa. Royal Greenland nunatsinniittunut aalisartut tunisisarput. Taava Royal Greenland tuneqqittarpai Danmark Royal Greenlandimi Danmarkimi avammut aatsaat akitsorlugu ingerlaqqittarput. Joo. Tassa taanna kalaallit tamatta malinnaasugut, kisitsisit Danmarkimut aniasut Danmarkimi aneqqittartut aalisakkat Norgeminngaanniit ila allaninngaanniillu akornaqarlutik inissittaraluartut. Malinnaaffigaavut statistik tamaasa takusinnaavarput. Kisianni aalisarnermut inatsisissamut suliaqarnermut naalakkersuisumut aamma anguttaartariaqartut paasisariaqartut ilagivaat. Danmarkiminngaanniit aalisakkat nunatsinninngaanniit anninneqartut Danmarkimi aneqqikkagaat qanoq naleqalersimasarpat. Naalakkersuisut akisinnaanngilaat. Aamma misissorusunngilaat. Tupinnarnerpaaq taannami qulaajarusunngilaat misissorusunngilaat. Uffalu aalisarnermut inatsisissamut kalaallit namminneq avammut niuernissaminut aqqutissaat pingaarnersaat ilaat. Taamaammat taanna ilumoorputit René Nielsen tassa taanna malersoqqittariaqartoq pingaartorujussuuvoq ilaat allaat naalagaaffinngornissatsinnulluunniit toqqammavissatta annerpaartaa tassani aaqqissuusseqqinnitsinni aamma aasinnaagatsigu. Taava Kilaasip tassunga aamma tunngapajaarpoq aalisarnermut inatsisissamut 3 sømilip avataanik aalisakkat qaajak kiisalu qalerallit allatut aaqqissuunniarlik. Torrak tassa Naleqqami politikkerput aalisarnermut isumaqatigiinniarnitsinni oqarpugut sineriak qanittuaniit pilliutigineqassanngillat. Qangatut 1990-ikkunni maannakkut suliaq ippassaq live-erami kingullermik kissassimaaqalunga eqqartugara. Ajortumik pineqarsimasut. Taamatut inissittoqaqqissanngilaq maannakkut. Sineriak qanittuani ilaqutaminnut pilersuisuupput, kalaallinut pilersuisuupput, sumiiffikkaartumik aningaasamik akissarsiaminnik kaaviiaartitsisuupput. Nunat iluanni aningaasat sulitippaat taakkua avammukaallugit atortanngilaat. Taamaammat taakkuupput inerisarissagut, nunarput ineriartoqqissappat, naalagaaffinngorasoornissatsinnut aqqutissiugassaq pingaarnerpaartarivaat. Taamaammat 3 sømiler uagut uniffiginagu, siunnersuutigaarput Qeqertarsuup Tunuani allaat tattoqillutik inissisimagamik, qassuersorlutik ningittakkersorlutik qaleriaallutik inissittaramik, angallataatillit anginerusunik, avammut 12 sømilimut uagut killeqarfik inissikkusupparput. Taava angallatit anginerit aalisartut ilanera ilutigalugit tassumunga avataani inississinnaanerat. Taava avataasiortut 18.000 tonsinik pisaqartartut kilisattartut allaat ima naqqaserortertarlugit inissisimasut piuaannartitsinermik biologisk siunnersuutaat malillugu allaat pisassat amerlisinnaavarput kalaallinik sineriak qanittuani aalisartunut. Aap, taava kilisaat taakku avataaniittut tallimat annerpaamik eqqarsaatigivarput taakku taavami alaannassavagut. Taamatut aningaasat amerlatigisuut atorlugit kilisaatisimasut tukiinnassavagut naamik. Tunut imartaqarpoq, imartaq annertoorujussuaq, Kujataani aamma nilliapput suliffinnik, aalisagaqarfinni allanik nassaarniarlik, taava ukiuni amerlasuuni taakku kvotat pissarsiariumaakkatik, avammulluunniit toqqaannartumik tulaasiussaaneq avaqqullugu niuerutigigaluarpasi nunatta karsianut pulasussaammata nunaqavissunik pigineqartussaammata aqqutissiuussavarput. Aamma piumasaqaatitit ilagivaat, kilisaatit siunissami aalisakkanik pisassinneqartut, pinngitsuuinatik piumasaqaatigileriaqarpaat, aqumiut, qaamiut, nunaqavissuusariaqartut, atraasiliinnarlutik maanngaanniit avammukarlutik aningaasanik atueqattaartut isiginnaarpagut, aalisartut maaniittut akissarsiariinnerusunik kilisaatinik ikerusukkaluartut pikkorissuit misilittakkanik taamannaana peqartut, imaaliallaannaq ikisinnaanngillat. Nammineq aallaaviulerniarta selskabersuit naalaganngortinneqaqqittut kisimi naalagariunnaarlugit kalaallit sapinngillat. Taamaappoq taava Poula Jonassen allataa una nuannerami aamma ilanngutilaarpara. Naleraq pileqqaarmalli tamakku oqaatsit tusartakkagut ila qaqugulumi piviusunngortikkumaarpaat tamakku illarlunilu. Aana immaqa pingaartutut taasassaq. Soorlu oqaatigigiga aatsaannaq inatsisit taavalu piviusut aallaavigalugit suliniuteqartarnerput tamarmik ataqatigiinnera Jensi taasaatut sunniukkiartorpoq partiit nutaajutigigaluarluta ukiut arfineq-marluk matuma siorna aalajangernikuusut sunniukkiartornerit malunnartarput. Kisianni pingaartorujuuvoq aamma taassallugu uagut partiit taama nutaajutigigaluarluta iliuutsit takuneqarneq ajortut uagut aallartinnikuuagut. Eqeersaaneq aallartinnikuuarput sakkortuumik. Assersuutigalugu Katuami pisoqartitsigatta maani Nuummi 53-imi pineqarsimanerput pillugu. Taanna inuit ilarpassui eqeessutigaat tupigusuutigalugulu. Sooq taakku taavakka? Una pingaaruteqalaarami paasissallugu aamma ullormiit ullormut uagut allannguisinnaanngilagut sisamaalluta. Kisianni isumaqanngilaq taava akuersaassagigut partiit ajannginnerit. Kisianni ataqqivarput allannguerusunngitsoqartoq aamma. Taamaammat suleqatissagut pingaaruteqarami. Kisianni massakkut allaanerussutaa immaqa uani malunnarsiartorami atsioqataaniaannarluta, iluareqqusaarniaannarluta uagut peqataanavianngitsugut. Imaanngitsoq teqeqqumut ingilluta allat suleqatiginiarnerit piniartugut. Kisianni ilumuuvissorami Poula oqaatigisaa allataa Naleraq kisiartaannginnami 79-imiillu partiit anginerit marluk namminiilivikkusunniarnerarput naak tigussaasumik, qanoq oqassuunga, timitalerneqarnera. Tamakkuupput ilumooramik massakkut uagut iliuutsigut allanngoriartuaarusaartut. Ilaatigut annernarsinnaapput oqaatsigut toqqaannartorujuusarami aamma poortornagit pisaratta. Jensi? Tassa kissaammernartorujussuarmik aperivoq aamma nuannersorujussuarmik. Tassa taanna aamma partiilersornerujussuup peqqutigisaanik qaqilertakkagut uagut ilaasa partiit allat naammagittaalliuinnartutut taalluta aamma taakku oqaatigisarpaat. Kisianni uagut ilungersuutigut nikalluutiginavianngilagut taakku uniffigalugit. Naalakkersuisoqataanitsinni sisamaannaalluta inissittarnitsinni angusimasagut amerlaqaat aamma sisamaannannguakkuluugaluarluta. Suu. Soorlu qaleralinni akitsuut peerniaqqaaleratsigu. Naalakkersuisunngorluta. Assaamanngilaaratsigit taamani. Isumaqatigeriarluta, isumaqatigiunnaaraluarpaatsigut pulareeratta, qulakkeereeramik kissiavik kissalaartut. Suu. Pinaasorujussuaqqaarluta aatsaat angusaqarfigaarput. Sikuki aalisartunut umiatsiaararsortunut akiliisitsisarnera, sineriak allamik tamarmik akiliiartut, qaqileqqaaratsigu manngiartorujussuuarput. Kinaassuseqarusunnarput, allamiuluartutut, racistitut, allaat nazistitut assersuulluta nivinngartarpaatigut qaqittaqqaaleratsigu, maannakkut paasineqariartorput, torrallatut ilagivaat kalaallit eqeeriartorput, kinaassuseqarnissaq paasivaat, sianiittuunngitsugut paasivaat, kalaaleqaterput nalunngilarput kalaaliusoq, kisianni inatsisitigut illersugaanissaanut tamaviaaruteqarpugut, allat piumanngitsut kinguartiterisut, taakku ilaa qineqqusaartuartut 79-iminngaanniit, angorusunngimmassiuna uanga Siumumiinnikuugaluarpara angorusunngimmat oqaluinnarmata, allamiunut periarfissiineq annertujuaannarmat uanga nunap inuit periarfissikkusukkakkit uanga Hansi malinnikuuara. Taanna misoqatigissanngilara kalaallit Hansi atorusukkamigit, maannakkut aamma siulittaasarput taamaappoq. Nunap inuit atussavagut sapinngilagut tassanngaanniit kivikkumaarparput aamma siuliani aperisup Island ilinniarfiginiarsiuk. Ilumoorpoq Island 1900-kkunni nammineq ingerlalernikuuvoq aallaqqaammut nammineersinnaanngitsutut takorlooraluarpaa aamma. Kisianni ineriartupiloorpoq. Taamatullu aamma aqumiut 90 procentinngornissaat nunaqavissut maaniittut, maani ateqaaseqaannanngitsut anguniarnerani siumut, naamik 90 procentimut 100 procenti piaartumik anguneqassaaq. Naak, ila uagut pimooruppagut kisianni sisamaannannguakkuluugatta killeqartarami, angusagut amerlaqaat kisianni angunngitsoortakkagut aamma ukkornartarpoq. Uanga ilannguteqqaarama Upernavimmi nunaqarfinni sanaartorneq ukiut 30 40 tungaanut uninnganikuuvoq. Uagut alloriarneq siulleq aallartippoq inuusuttunut maannakkut inissianut ukioq manna qinersereernermi anguniakkagut siunnerfiginikuugatsigu sanaartortoqalissaaq. Aamma aappaagumut fase 2-mi alloriarneq aappaat taallugu Siumukkut naalakkersuisooqataalereersoq alloriarneq aappaat taallugu. Aamma aningaasaliisoqaqqinnissaanut siunnerfeqartoqaqqilluni projektimik taaneqartartumik inissiisoqarpoq. Taamaammat assakaasut aallarput, oqaluinnanngilagut aap qanortoq quliugaluarutta timitalersukkavut sukkanerujussuarmik nunanut aallaavigalugu inississagaluarput. Taamaammat apeqqutit torrallappat aamma allat ukkukasiit oqaluinnartut aperisarniakkit taamatut. Taamaammat. Tassa taama siunissami siuttunngussagussi pimoorullugu siulliullugit suliarissagaluarpisiuk? Ataasiinnaanngilaq, aana tassa nuannersua. Ila paasinarpoq apeqqutit aamma angerusunnarpoq. Kisianni ataasiinnaq suliarineq ajorparput. Assersuutigalugu inuit ilaasa eqqarsartarput Naleraq namminiilivikkusuppoq. Ukumi, ukumi, ukumi. Tamaasa ataatsikkut qiviarujoortarpagut. Imaanngilaq ataasiinnaq anguniarlugu. Kisianni ilumoorpoq aap siuttunngussagaluarutta ilikkakkagut massakkumut immaqa politikkimi aamma annikitsuunngimmata taanna atorluarumaassagaluarparput. Aap. Immaqa siuttunngussagaluarutta kommunit aaqqissugaanerat. Yes. Akisugaluarpalluunniit nutaamik piarnerpaamik nia demokrati inuit oqartussaaqataanerat sukkanerpaamik utertissavarput. Suu. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqissaagut piarnerpaamik. Utoqqartagut ajunngitsumik inissisimassapput. Siulliuttariaqartut, piaartumik aaqqittariaqartut, aningaasartaqalersorlugit tamaasa aaqqinnikuuagut. Taava inissiat aserfallalluinnartut, amiilaarnaannartumik akilersorneqartut, piarnerpaamik inunnut tunniukkusuppagut, taanna aamma iluatsissagaluarparput. Akeqanngitsumik tunniukkaluarutigilluunniit inuiaqatigiinni akilersinnaassusaa uaniippoq, inatsisitigut qularnaveeqqusiullugit, aningaaserivinnut atorniarsinnaanngorlugit illut nalilik nutarterpat pigiligassaa qularnaveeqqusigalugu, akikinnerusumik huslejeqartut nammineq pigalugu ukiunut 30 akilersorissanngorlugu nutaajunerusumik illoqalissapput. Taamaammat sanaartorneq iluani aammalu aaqqissuussaanikkut politikkikkut siunnerfigut ataqatigiissinniarsarisarpagut. Oorit sulisinnaasut killeqarmata kisianni inissialiorneq uagut pingaarteqaarput, utoqqaat pingaarteqaarput, ilinniartitaaneq apparsaaffigeqqinnagu, ullutsinnut ukiorparujussuit naleqqussarneqarsimanngitsoq, perlernaveeqqutitut maannakkut atulersimasoq, ila oqartaraluarpoq nuannaarniarlik, tunineqartarmat allat nammineq ilinniarnertik akilertarpaat, naamik, ilinniarnermut tigusartakkat nunatsinni taama inuuneq akiissutigititillugu, meerartaa ilanngullugit meerartaartarneq tulluusimaartunngorlugu ilanngartoqqinnagu, aaqqittariaqartut taakku piaartumik aaqqissagaluarpagut. Kisianni taava aamma ungasinnerusoq isigalugu takorluukkat aamma siunnerfigalugu aaqqissuussissagaluarpugut. Nunarput allaanerusumik inississagaluarpoq kommuneqaqqilissallunilu. Tassa qularnanngitsumik tassa uteqattaarsinnaagatsigit makkua nuannersut oqallisigissallugit. Arlaqarput, kommentarinukua arlaqalaartut massakkut. Nuka John Olsen 2019 aamma allappoq. Una atseeqatigiit imatut uanga paasivara aalisarnermut inatsisissaq tamakkiisumik akuerineqassanngippat selskabit soorlu RG pallittaalisalerserpaat naalakkersuisut akuliussinnaajunnaarlugit aatsaat ilumut aalisartunut aqutsilissapput ilumut annilaanganaq susoqartoruna nunatsinni. Tassa akuerineqarpat akuerineqanngippalluunniit tassa politikkikkut akuleruffigineqarsaarlugit massakkut pallittaalisut inissereerput. Tassa taanna atsioqatigiissutigisaat. Ernumassutikka uanga suli annertuallaanngillat. Soorunami suli annaassiniarsinnaapput naalakkersuisut Kisianni atsioqatigiittut sunnersinnaanngilaat massakkut naalakkersuisut qanoq inissikkusunneraat. Kisianni qulakkiigaat piuaannartitsineq aallaavigissagaat. AG assersuutigalugu taakkartorigaq, tusagassiortunik apeqqutigineqartoq. Taava isumaqarpa aalisakkat eqqarsaatigalugit AG piuaannartutut isiginngippagu unitsissagaa. Takutereernikuuaat unitsikkaat kingullermi suanniarneq qanoq kinguneqarnersoq. Qanorli massakkut politikkikkut akuereeraat akuleruffigisinnaanagu. Ila tupinnalaarami uagut tungitsinniit una teqeqqumut ingiinnarluni oqariartuuteqartoq ataaseq politikerit tusarpara. Taamaannatinngooq. Ja, sungiusimasoriuakka kiisa uanga atuarnatik imarisaa nalullugu atsiortartut. Oqarluaannaraanni politikkimi taamaappoq. Taamaammat suna kingunerissaneraa uuma naluvissorpasillugu immaqa atsioqataarusunneq pingaarnertut inissillugu sunniuteqanngikkaluarluni imarisaanut kusanartutut isigineqartoq. Kisianni tassa uagut politikeriunngilagut aamma naluneqarunanngilaq massakkut taamatut uagut inissittartut issavigit kissalaartut iluaqqusaarnerput pingaarneruallaanngillat kisianni qineqqusaarutigisimasagut piviusunngortinniarsarinissaannut ujartuinissaq. Ilaatigut kingunerivaa peqataassanata makkuninnga assersuutitut taasinnaasannik isumaqatigiissutinut. Tassa taanna allaasutigigunarparput ila sooruna taama pinaatsigisarpisi, sooruna taama nipiliortigisarpisi, sooruna, ila apeqquterpassuit saqqummiunneqartarput, naaperiaaqqusaagaluarpaatigut ilaanni aamma naaperiaanissarput ajorinngilarput. Suu. Kisianni naaperiaaneq maannakkut soorlu assersuutigiinnarlugu uani selskabersuit taamatut aaqqissuussiffiginerat naaperiaanatik nammineq suliartik uagutsinnut peqataatinniaraluarpaat. Uanga takusinnaavarput hau, qineqqusaaratta, uanga qinigaanitsinnut qinersisartut grossiliinera ataqqisarput. Tassani qineqqusaarnermut oqaatigisagut siunnerfiginiarlugit uniorlugit uani ingerlassaagut. Suu. Tamanna peqataasinnaanngilagut. Qamuuna taanna ilumuussuserput pimoorupparput, qineqqusaarnermut siunnerfigut taakkuusariaqarput, aallutissagipput. Politikkerit amerlavallaarujussuartarput isumaqarpunga, Piilu oqarneratut atuagassatut atuanngitsoorsimaneranik peqquteqartarnerpoq naluara kisianni toqqammavigisat allarluinnarmut tikkuartut qineqqusaarnikuunerat allamik inissisimasoq. Nunanut allanut politikki qiviaannarutsigu maannakkut. Naalakkersuisuuteqartoq pissusilersornera qiviarutsigu. Qallunaat Nunaanni pissaaneq tunniukkaluttuinnaripput uagut nammineq tigunissaanut aatsaat taama periarfissagissaartigaluta. Aatsaat Amerikami allanullu nunarsuarmioqataalluta pitsaasumik nunarput inissisimanerat pitsaaqimmat. Upalungaarsimanermi aallaaveqartumik piorsaanissatsialassuaq annaavarput. Qallunaat naalaganngortussat Folketingimi ilaasortaatitarput Siumumi qanoq ippassaani oqaluppa? Nipiliutigivaa kalaaliusariaqartoq, naak, naalakkersuisooqataat pakatsingaarluni oqariartorput kalaaliunngimmat qialluni. Tassa siunnerfeqannginneq, timitalersuinnginneq, ataatsiimooqatigiiffeqannginnarput, tamakkunuku isumaqatiginninniutigalugu inissikkusuleraluaripput, taamaammat ilaanni aamma soorunami pakatsilaartartukassaavugut, nuannaajornertaqaagut siunnerfigut aamma ilaarlugit saqqummeqartaartoqartarmat. Tassami aamma uani immaqa taama suu, nunanut allanut naalakkersuisut una saqqummiussaa uanga illariarpunga takugakku. Kina kalaaliua oqallisigigatsigu. Taava kina nunaqavissuua akerliunerpaaq. Inersuarmi oqallinnermi qiviarneqarsinnaavoq qanoq naalakkersuisoq una taavalu Siumut inissinnersoq. Kinaluunniit nunatsinni najugaqartoq kalaaliuvoq. Taamatut aallartipput. Massakkullu Danmark naggueqatigiinnit inunnit Issittut pillugu aallartitamik toqqaasariaqaraluarpoq. Ataasinnguamilluunniit nassuerutiginngilaat allatut nipeqarsimallutik. Tassa tupinnalaartua. Taavalu qiviaraanni makkua uagut massakkut atortarpagut. Naleqqap nittartagaanukarussi inuit aajuku paasissutissat ilamininnguit. Uagut silaannarmiit tigooqqaalluta oqariartuuteqarneq ajoratta. Ilanngussaq syv inuiaat kalaallit tassa taanna naalakkersuisup ujartungaa. Nunanut allanut ministeriaqarfiup suliaa 2004-mili suli inissinneqarnikuunngitsoq tassa toqqammavia. Qanorsuarluunniit oqalutsigigaluarpata tupigisara una nassuersinnaarpasinnginneq aap Naleraq ilumoorsimavoq. Kisiannili ajornerpaaq nassuinngippata aap ilumoorpoq inuit allattorsimaffiat nunatsinni pilersittariaqarparput. Taava qanoq timitalersorniaramiuk taanna oqariartuutigisani naggueqatigiinni inunnit Issittut pillugu aallartitami toqqaasariaqaraluarpoq. Kikkuugamik tassa taanna ujartornikuuipput ataasinnguamilluunniit nalunaarsuinikuunnginnatta inatsisitigut inissiinikuunnginnatta. Tassa taanna tupinnalaarpoq Jens aatsaat taakkartunga, immaqa paasinnikkiartoraluarput. Kisiannili alloriarneq kingulleq tigusinnaanagu nassuernissamut qaannarluni aap ilumoorpoq. Uanga ullumi qallunaaq oqalliseqatigigakku tusagassiortoq aperileriallaraanga. Nå, una ilanngussaq 2004-meersoq. Taava isumaqarpa kalaallit Danmarkimiittut, kalaallisut innuttaassuseqarsinnaasut, danskisut, Kalaallit Nunaanniittut danskisut innuttaassuseqaannassasut. Aap. Kisianni taava oqariartuutit danskit Kalaallit Nunaanniikkusuttut, kalaallisut qinnuteqarsinnaapput innuttaassuseqarnissamik. Aap. Kalaallillu Danmarkimiikkusuttut qallunaatut innuttaassuseqarnissamik qinnuteqarsinnaappat. Aap. Tassa isumaqatigiinniarnerit tassa kingulliit inissitassaat. Aatsaat naalagaaffinngulerutta iliuuseqarfissaq. Tassami ila Qallunaat Nunaannut imatut ilaqutariissutsikkut assigiinngitsutigut oqaluttuarisaanikkut immitsinnut kinaassuseqaraluarluta qanittorujussuuvugut. Imaanngilaq inuit nammineq aallaaviulerutta Qallunaat Nunaat tamaat alassagipput tukerlugulu. Suu, naamik. Soorunami ukiorpassuarni inissisimaffigeqatiginerani uagut aallaavigaluta suleqatigeqqinnissaq ingerlaqqissaaq, ilaqutariinera ingerlaqqissaaq. Ilaasa aamma assersuuttarpaat, Kalaallit Nunaat ukiorpassuarni namminersornerullutik ingerlasinnarlutik nammineq inatsisiliorniarsarinitsinni ingerlanitsinni imatut inerisimatigillersimasut nammineq tamaat aqukkusulerlugu. Illutaarutta aatsaat tamaat akilereerlugu pequtit suna tamaat inuussutissagut toqunissata tungaanut tamaasa akissaqarteqqaarlugit aatsaat ikaarsaarluta naalagaaffinngussasut ilaasa takorloortarpaat. Kisianni uagut nammineq inissinnissarput pingaartittorujussuuarput. Tassani aamma pulatta nangeqqippaat ila nammineq nalilivissagut ingerlaasut suut, aana taannaanngilaq aappaa, avataani, oqartussaaffiit angerlaannissaannut tunngasumik allassimasoq takullatsiaraa. Aana. Namminiilivissagutta angerlaassassat suli arlaqarami. Asu, taanna, taanna. Angerlaassassaqanngilaq, maani aallaaveqanngilaq, qallunaanut taakku inatsisaat. Uagut nammineq angerlaannagit, nammineq aallaavigaluta naleqqussarluta inisseqqissaagut. Soorlu illit Inatsisartuni inatsisissatut siunnersuuteqaqqusaanngilatit Inatsisartuullutit. Siunnersuutiginiaraluarpat, maannakkut ataatsimiinnermi inatsisissaq, qaqutigoortoq naalakkersuisut peqquneqarnissaanni siunnersuuteqaannaavikkami Inatsisartut. Inatsisiliornissamik siunnersuuteqarneq ajoramik. Illit siunnersuutigigaluarpat angerlaannagu akisussaaffik immaqa nammineq nassuialaarukku taanna våbenlov. Tassa imatut inissisimagatta ullumikkut danskit oqartussaavigivaat sakkunut inatsit. Våbenlov for Grønland, taamatut ateqarami. Taava peqqusiinnarata angerlaannissaanut Inatsisartut inatsisissaatut suliaqarama. Soorunami sivisusaq makkua. Tassa kisianni tassa taanna aallaaviugami allagaareerami kalaallisut qallunaatullu aamma. Nutseriaannaallutillu nutserneqanngitsortaat. Inatsisartut inatsisissaatut suliarisinnaarujuugaluarpagut. Kisianni soorunami atorfilittat naluara taanna aallaaviunersoq, piffissakinnerat imaluunniit sulisukinnerat sunalu naluippara suna aporfiunersoq annerpaatut kisianni inatsisissatut siunnersuutissat tallimat Inatsisartoqarfimmi tassa taanna nalunaarutigisaat partiit siuttuinut takkussimammata piffissaqarfiginnginnamikkit taava siunnersuuteqartut aalajangiiffissatut peqqusinissatut imaluunniit imaattutut oqallisissiatut qaqitseqqugaatigut. Kisianni tassa taanna uagut oqartussaavigilinnginnikkaluarlugu siunnersuuteqarsinnaaneq nunatsinni tulluarsarniarutsigu aamma aporfeqarnera ilaatigut ajuusaarnartorujussuusarpoq. Aamma oqartussaaffik uagut tigullugu nammineq uagutsinnut naleqquttumik inatsisiliorniassagatsigu. Danmarkimiitikkunnaarlugu uagut tigullugu uanga taava nammineq naleqqussarlugu. Tassa taanna siunnerfiginiaraluaripput una. Suu. Kisianni ilaa taanna aamma eqqumiilaarpoq Inatsisartullu inatsisiliortuusaajunnaarput. Taamaappoq. Kisianni aamma assersuutit ilagivaat sivisuunngortumik maannakkut nerisassanut Fødevarestyrelse ilaa veterinærlov allallu nunatsinni ingerlanneqarsinnaagaluartut niuernitsinnut aporfiusorujussuit. Uagut naalakkersuisooqataallatsiarnitsinni piarnerpaamik taanna inissinissaa suliarivarput, piariliivippoq, piariliivittuaannartoq takkutinngisaannartoq. Ila partiit kiisa tamakkilerput taama isumaqarput. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummi allatsikkaluarpoq. Suu, tassami kisianni takutiliivinneqartaramikku. Aamma aqumiut aamma takkutiliivippoq, naammassiliivippoq, takkutinngisaannartut. Aa, immaqa qinersinissaq pallippat immaqa takkuttoqassagunarsivoq. Taava aamma Peter Jeremiassenip soqutiginalaartoq taava qarippaa. Eqqartortaqisarput marluulluta pingasuulluta sisamaalluta tallimaalluta utikajaagarput. Qallunaat nunaat assersuuttarparput ila nunaaraannguaq ambulancini napparsimmavinni tamaat ulikkaartoq ajulisooruit nakorsiarasuarfeqarsinnaagaluarlutik kisianni annertuumik ajoquseruit allaalluni qulimiguuoqarput. Rigshospitalet qaavani mittarfeqarput. Ajoquserujussuaruit piaartumik inuup inuunera anniarnani qaangigasuarniassammat inissisimapput. Inuk anniaqqusaanngilaq, anniarpat anniarnaveersaarneqassaaq, napparsimalersimappat katsorsarneqassaaq piaartumik. Naak iluatigut kræfteqalersimappat ullut 14 qaangiutsinnagu pilatsissaaq siaruaatinnginniassammat. Nunatsinni suugut meerannguaq aatsaat assersuutigivara nunaqarfimmi weekendi qaangereerlugu sisamanngorpat tungaanut utaqqeqqaassaaq, aqqutit helikopterit atorlugit aatsaat nakorsiarumaarpoq. Kangerlussuarmi helikopterit qulimiguullit annaassiniarnissamut sillimallutik uninngasut utaqqiinnartut. Ilulissani qulimiguullit pingasut uninngasut. Ila aaqqissuusseqqinneq uagut tikkuartorsimagaluarparput sumiiffikkaartumik tunu ilanngullugu. Qulimiguulimmi pitsaasumik usinik assartuisinnaasunik ukioraangat ukiortartuugatta sikusarlutalu. Taanna tupinnartuliaanngilaq nalunngilarput. Nammineq aallaaviginnginnatta sikusarnissaanut naatitanik assartuisariaqartassasugut ukiukkut puigortoorsimavaat eqqarsaatiginngilaat. Tupinnartorujussuuvoq nunat inuit aallaaviginagit selskabit qanoq eqqarsarnerat taakkununnga akikinnerusutut isigisaat aallaavigalugu suna tamaat ingerlanneqarami. Akisunerulaaraluaruni taava innuttaasut kiffartuunnerat pavugarussaaq pisussaq qiviarneqarneq ajorpoq. Aana assersuutitut takutitaarusutara. Ima naligiinngitsigaangut danskit naalagaaffeqatigiiffianni. Aana asseq qanoq sukkatigisumik helikopterimik apuussinnaanersutit ambulancenillu Danmarkimi. Tupinnartua unaavoq qiviaraanni una titarneq 15 minutsit iluanni aana helikopterimik tikinneqarsinnaasoq. Max 20 minutter taartuani. Halv time iluani. 40 minutsit iluani. Taava tamatigut ukua qulimiguulimmik tikikkuminarnissaanik sukkanerunissaa. Taava qassinik qulimiguuaqarpa qallunaat? Massakkut arlalinnik qulimiguulinnik peqarput, aana takusinnaasarsi sumi aallaaveqarnersut qulimiguullit. Tassa ataasiinnaq piginngilaat nuna mikitigisoq 15 minutsit ilaa periarfissarerusukkamikku. Ukua ammalortut sisamaaneri takutippaat sisamat periarfissat qulimiguulinnik atoraat. Naak naligiinneq nunatsinni qulimiguullit annaassiniartussanngooq marluk, tassa ataasiuvoq, kisianni naak qivialeriallaripput kangerlummi aallerniartut napparsimasut naffakumik assortuuteqqaarlutik, peqqinnissaqarfiup akilissavaa, illersorneqarnissaqarfiup ila oqartussaavik Danmarkimiittoq. Aamma qanittukkut ila qujanartumik qamuteralaanni angalaartartut Nuummiittut sapiissuseqarlutik qujanartumik saqqummiuppaat inuk aqqunartoq asimiittoq Saaffigigaluarlugu ilaa ikiortariaqartoq. Qujanartumik ajornerusumik pisoqaanga, ilaa ajornerusumik pisoqarsimasuupput, iluatsigut aanaarsimasuuppat. Toqunerani allaat kinguneqarsinnaasimagaluartoq immaqa. Qanoq iliuuseqarfiginersoq politiit peqqinnissaqarfiup akisussaaffigineraa imminut miloriuteqattaattut. Aamma taamaappoq utoqqarnik kiffartuussinerput Upernavimmi assersuutigineqartarput puigortunngortoq, napparsimavimmut saaffiginnissutigisaraluarlugu inissinnaveertoq, inissimmat peqqinnissaqarfiup akisussaaffiginngilaa kommuni, kommuni inuk kiffartuunneqartussaq qitiuinnarluni kina akisussaaffigissaneraa, kina isumagissaneraa pisariaqartinneqartoq qitiunani, ajornartorsiutaa qaangernissaanut ikiorneqarnani akisussaaffik miloriussoqattaaraat assigiinngitsunut. Tamakku ataatsimuulertariaqarput aamma uani akisugaluarpoq kisianni peqqinnissaqarfimmi pitsaanerusumik nunaqarfinninngaanniit nakorsiarniartarneq ajornarpallaarujussuaqaaq, peqqarniippallaaqaaq, ingasappallaarujussuarpoq. Allaalluni Upernavik 1000 sinnerlugit inoqartoq. Aalisartut niua napimmat nakorsiarami angerlartitaavoq napinikoq oqarfigineqarluni aqqutissaq sapaatip akunnera tulliani ingerlaqqinnerani aatsaat aallarsinnaavutit. Kujammukaanneqarpoq siusinnerulaartumik angerlarsimatinneqareerluni anniangaartoq. Kingunerivaa ima napinera annertutigaaq allaat kikiattariaqarluni. Ilai passimmiut napisimasut angerlartitaasut anniartut tujormiut sininnaveertut nipaalisaatini ilaa tuniinnartarlugit. Tamakku nakorsiarniarsarisartut eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik aqqutissiortariaqaripput, isumaqarpunga piaartumik. Tassalu isumaqatigiissummi makkunani ujartorsimasinnaagaluakkagut peqqullugit aningaasarsiorneq pingaarnerutinnagu innuttaasut pingaarnerutillugit sulisalernissaat. Kisianni tassa taanna aatsaannguaq ujartugaat nalunngilara aamma sooq arlallit partiimi allamiittoq oqarami qaa naammagittaalliorpallaarasi, akueriinnarsiuk. Inissisimaffik taanna paasisinnaagakku ulluinnarsiutigut imaannaanngeqisut sumiikkaluaruttaluunniit aamma politikerit assortuuttut tusarnaassallugu nuannerunannginnami. Kisianni tassa taanna uagut suliassarput. Naaperiaaffissat ujartorsinnaavagut kisianni tusaaneqarusunngikkutta taava sunngitsuusaarsinnaanngilagut. Akerlianik uanga aamma ataasiaannarnanga massakkumut aperiutippunga siuttunngussagaluarussimi qanoq iliuuseqassavit. Allaat kingullermik liverama oqaatigaara uanga naatsorsuutigaara aasaru ataatsimeersuarnissatsinnut aamma kissaatigisassama pingaarnersarissagaat tulliani qineqqusaarnermi oqaluuseriinnassanngikkippput naalagaaffinngornissaq. Isumaqatigiinniarnerat aallartittariaqarnerat avaqqussinnaanngilarput. Uteqattaaginnarsinnaanngilarput kinguarsaanersuaq partiit anginerit allalluunniit atorsimasaat ukiorparparujorujussuarnik. Oqaatsit kusanaqaat taamatut atussallugit. Kisianni 18-imi aamma sassarama, 18-imi sassarama takutikkaluarpara qanoq Free Associationi inatsisit malillugit siunnersuuteqarnerlunga. Eqqaamavara taamani Jensi. Partiit tamarmik nakkarsaallugit illaruaatigalutalu pivaatigut. Massakkut qaammatip tulliata tulliani maajimi Nuummi Free Association pillugu ataatsimiititsissapput Ilisimatusarfimmi. Ukiut tallimat saqqummiunnerata kingorna. Suu. Tassami taamanikkut ilaa aperisoqarpoq, qaqugu naalagaaffinngussagatta. Taamani akissutigineqartoq Naleqqap illaruaatigineqarluni inissittarnikuuvoq 21-mi naalagaaffinngorsinnaavugut inatsisit Folketingimi innuttaasut taasinerat, uagut innuttaasut qulaatiinnarlugit naalagaaffinngortitsiniannginnatta. Suu, qanoq. Isumaqatigeqqissaarlugit pitsaaqutai pitsaanngequtai, isumaqatigiinniarnermilu qallunaat nunaannut inissiffiusut saqqummiullugit innuttaasut taasitikkusuppagut. Taava Grundlovimi ilaatigut aporfiuniarneqartaraluartoq, kisianni qallunaat nunaanni Folketingimi aamma marloriarlugu eqqartorneqartussaasoq inissiffigalugit naalagaaffinngorsinnaanerput ajornerpaamik inissiffiussappat aqqutit tamaavisa aqqusaaqqaartussaagatsigit. Kisianni 2009-mi qallunaat namminneq oqaatigereernikuuaat ornikkusukkutsigu taanna nammineq uanga alangissagipput. Aamma kinaassuseqarnerput, kikkut taasissanersut, avalaaninngaanniit suliartortut, qallunaat ilanngullutik aalajangissaneraat, Kalaallit Nunaanngussaneq qallunaat nunaat taannassanersoq. Tamakku tamaasa nalilersortikkusuppagut kinaassusersiorluta inissinnata, kisianni una inuit atugassarititaat siunissami taakku qitiutillugit. Taavalu immaqa tassunga pingaartorujuttut taasinnaasara ilassutissatut tassunga. 2018-imi uagut inuit qulaatiinnarlugit iliuuseqarusunngingaaratta siunnersuuteqarpugut innuttaasut taaseqqaarnissaannik ilumut tassunga ingerlariassaagut. Aatsaat amerlanerussusillit angerpata isumaqatiginninniarnerit paragraf 21 malillugu aallartinneqassallutik. Joo. Inatsit taamatut allaqqanngilaq. Allaat malugaara tusagassiortoq pingasunngorneq siuliani isumaqartoq taanna siunnersuutigisimasarput taamaattussaasoq innuttaasut taamatut akuuteqqaarneqassasut. Inatsit namminersornermut inatsit qiviaraanni isumaqatigiissutaasoq imatut allaqqavoq paragraf 21 namminiilivinnissaq inuiaat aalajangerpassuk tassa qinersilluta Inatsisartunut assersuutigalugu taava Naalakkersuisut nalunaassapput danskinut. Taava isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Inernera Inatsisartut akuerissavaat imaluunniit akuerinngisaqaruni utertilaariarlugu aaqqippat Inatsisartut akuereerunikku qaammarsaallutik innuttaasut taasissavaat namminiilivikkusuppisi aajukkua atugassarititassagut aajuku kingunissai aappi naamiluunniit. Angerpata taava Folketing nalunaarfigineqassaaq amerlanerussuteqartut angerput. Taava Folketingimiit Danmarkip kunngeqarfia 98 procentimik millissavaat. Naalagaaffinngussaagut. Au. Au. Una uterfigillattaaramikku tamarmik ataasiakkaartut kommunit. Qanoq aamma Jukkup apeqqutivaa kommunit nunatsinnik qanoq inissiffiginiarneripput. Ila uagut siornatigut demokrati qanigisamut ingerlatsisimanerat nukittunerusumik inissinnissaat kommunit anginerit, mikinerit, mikinerusimasut innuttaat pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaat akikinnerusumik siunnerfiginikuusut takorlooqataaffiginikuuakka nammineq taanna nassuerutiginikuuara. Kisianni maannakkut pissutsit piviusut takutippaat taamaattoqanngitsoq. Demokrati ungasippallaarujussualerpoq, sumiiffiit mikinerit pilliutaapput, ineriartornissaraluaq innarlerneqarsimavoq, allarpassuarlu qammavilersuutigineqartut takoreerlugit, kommunit innuttaasut nammineq sumiiffikkaartumik kissaatigippassuk taanna aamma qulaaninngaanniit aalajangeqqikkusunngilarput. Upernavimmiut taamaammat avannaaniittut Qaanaarmiut aamma Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, aamma kujamik ingerlaqqikkutta Maniitsoq, tamanna uniffiginagu uani sulissutigissaneripput, inissinnissaat, tassaniinngilaq aallartereernikuuarput. Karl Lyberthip Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi qaqikkaluarpaa. Suu. Siumut allallu amerlanerussuteqartut itigartippaat. Uagut avannaani Naleqqap sinnerlugu Anton Frederiksenip Ilulissani ataatsimiilluta kommunalbestyrelsimi qaqippaa. Aamma taperserneqarpoq. Taamaammat uagut avannaani siuarsimasortanngorpugut inuit pitsaaqutaat, pitsaanngequtaat pillugit kommuni qanoq inissisimassanersut, qanimut suleqatigalugit suliaq aallartippoq. Taamaammat killiffeqarpat taamatut paasisinnaasoqareerluni taasisoqassappat, qanoq aggullunneqassanersut, innuttaasut qanimut suleqatigalugit, Qaanaaq immikkut kommuninngoorusunnersoq, Upernavik immikkut kommuninngoorusunnersoq, sumiiffiit uanga isumaga naapertorluni Naleqqaminngaanniit, sumiiffiit namminneq kommuninngoorusuppata, piaarnerpaamik apeqqusersoqqinnagu kommuninngortinniarlik. Nammineq kissaatigivaat, akisunerusumik arlaanni inissittoqarsinnaanera inississappat, ajornerulissappat, taamatut aamma aalajangiusimassavisiuk, Siumut oqaaseqartartuata Inatsisartuni eqqartoratsigu ersareqqissaartumik aperivaanga, oqarpunga aap innuttaasut nammineq pitsaanerusutut demokrati ingerlannissaanut isigippagu, qulaaninngaanniit uanga aalajangerissarinngilarput, taava tunniutissavarput kissaataat naapertorlugu, demokrati tassa taamaappoq. Taava Siumut oqarpoq nammineq ajornerulissappata, kommuninngortinnavianngilaat. Tassa ersarissumik isummerput, uagut ersarissumik isumaqarpugut tassani, aamma pimoorupparput. Aamma Tasiilami taamatut inissisimapput, Tasiilap allaassutigivaat, avannaani naleqqiullugu. Tasiilami nalunngereerpaa qanoq akeqassasoq Tasiilami kommuninngussappata. Taamaammat pitsaaqutaa pitsaanngequtaalu paasissutiniutigereerlugit taasipallassinnaagaluarpoq taakkua. Kisianni kommunimi Inuit Ataqatigiit suleqatigisaata fri kommune allallu, uatsilaaq, nipeqarnerupput, aporfilersorlugit inissisimanera. Siumukkullu tamaviaartut. Taava nunarput tamaat suut ataatsimik isigalugu aaqqinngilagut. Kiisa uagut Tunu Tasiilaq qaangilerparput avannaani Upernaviup nammineq kommuninngorfinngorsinnaanissatsinnut kommunalbestyrelse naalakkersuisut kaammattuutigimmata aqqutigissagipput, aqqutigalugu suliarivarput. Taamaammat neriuppunga kommunalbestyrelse arlaanni inissippat uani qinigaaffimmi naalakkersuisunut anngussaqarpat piaartumik aaqqiissasoq innuttaasumik kissaatigisorujussuuaa malunnarmat. Una takutikkusulaarpara. Tassa 2018-imi qineqqusaarnermi takutitarput. Aana allaqqanera namminersornermi inatsimmi. Aatsaat taakkartunga. Kalaallit Nunaata namminiilernissaanik aalajangerneq, inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Piili, ja, tarritsissimagamiuk immaqa kisinngorlutik iluatsinngortilaarukku. Imatut. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaannik aalajangerneq inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Tassalu namminersornermi inatsimmi tassa naalakkersuisut Inatsisartullu inuiaat kalaallit sinnerlugit sinniisuupput. Taava immikkoortitsimi pineqartutut ittumik aalajangiisoqarpat Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa piviusunngortinniarlugu naalakkersuisut aamma Danmarkimi naalakkersuisut akornanni isumaqatiginninniarneq aallartinneqassapput. Immikkoort 3, naalakkersuisut Danmarkimilu naalakkersuisut Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata piviusunngortinnissaanik isumaqatigiissutaat pissaaq Inatsisartut akuersinerannik tunngaveqartumik aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasunik taasitsinikkut akuerineqassalluni. Aammattaaq taamatut isumaqatigiissuteqarneq Folketingip akuersineratigut pissaaq. Immikkoort 4, Kalaallit Nunaata namminiilivinnerata kingunerissavaa Kalaallit Nunaata imminut naalagaaffittut oqartussaaffiilernera. Taava nassuiaqattaarnerani qanoq isumaqarnersut oqaatigeqattaarpugut uagut. Uani aana assitaa. Ukiut pingasut iluanni Inatsisartut Folketingillu akuerisaannik inuiaqatigiit marloriarlutik taasitinneqarneranni naalagaaffik Kalaallit Nunaat pilersinneqarnerat assersuutitut takutikkatsigu. Tikkuussisumik inuiaqatigiinnik taasitinneqarneq uagut ikkutarigaluaratsigu eqqarsarluta immaqa taava ajornannginnerussaaq akueriuminarnerussaaq namminiilivikkusunngitsunik partiinit anginernik. Alfred Rasmussenimut allatai ukua aallaavigalugit takutikkusuleriasaarakku una allaqqasoq. Rigsfællesskab naalagaaffeqatigiinneq sunaava? Nunatsinni oqartussaaffik piginninneq danskinit. Sorsunnersuup kingulliup kingorna FN nunasiaateqaqqusaannginnermik peqqusinerata kingunerisaanik danskit tunngaviusumik inatsisertik allanngortippaat. Inuiaqatigiit kalaallit naalagaaffinngornissaq immikkut isumaqatigiissuteqarnissaq, tassa Free Association, imaluunniit namminersorlutik oqartussaassuseqalernissaat periarfissinnagit. Naalagaaffik sunaava? Tassa tamakku tamarmik 18-imili suliarigaluarpagut. Isumaqatigiissutaasinnaasut danskit USA-mik pituffik pillugu isumaqatigiissutaa nalilersorneqarnissaa. Suarsuppassuit uani ilaapput. Assersuutitut uani takutipparput Tuluit Nunaata EU-miit aninera. 16-imi aalajangerput, 19-imi ilaasortaajunnaarput. Aap, nalunngilara ullumikkumut suli suarsuppassuit parrutigivaat, kisianni tassa taama ajornanngitsigisumik inissisimagaluarpoq. Tuluit aana periuserisimasaat aamma ukiut pingasut aniniarsarisimallutik EU-miit. Uagut Danmarkimi aniniarnerput EU-miit taama ajornartiginngilaq isumaqatigiissut. Taamaammat pisinnaasorsuugaluarpugut piumagutta. Tikilluarit, mutseqqavutit. Aap. Suli tusaasinnaanngilakkit. Nipaarupputit, haja. Nå, nippakkaluarputit. Naa. Immaqa uanga kisima tusaasinnaanngikkikkit. Aana. Mikrofoni qulaatungaa toortuunngiliuk, tusaasinnaanngivippara uanga. Tusarnaartut ilissi, Jensi, tusaasinnaavisiuk? Settings suli allanngunngikkaluarpa? Nipaaruppoq, suu. Naamik, immaqa anillaraarlutit iseqqikkuit. Jensi anisipparput. Hurra, hurra, hurra. Nå, ukorsiinnguinnaq takussavarsi. Massakkut illarnartumik iliuuseqalaassaanga. Isikka qasulaaramik, taamaammat isikka isigilaarsigit. Aammaluunniit qarasaasiaq massakkut taamaalernikuugamik. Massakkut ammut isigigaluarpunga. Kisianni assiliivik qiviartillugu pisarpoq. Naluara malunnarnersoq. Qarasaasiaq massakkut taamatut aamma pisalernikuugamik TikTokikkunniimmi aamma nalunngilarput. Kisianni tupinnalaarami isikka, taamatut takusinnaavasi aajukua. Assiliivimmut isigisut. Hov. Nipeqarpit? Os, nippappa? Ja, ja, ja. Torrak. Jensi, angakkuartungaana malinnaasutsinnik takutikkiga. Qanoq? Sulersinarsiartorputit. Ja. Qarasaasiamiiguna una isigitiginnavillugu sanasalersimasut. Taamaammat una soorlu isigigissi. Ammut isigigaluarpunga. Okay. Ila. Taava. Qanikkukku aatsaat taama malunnarsissaaq. Yes. Takuuk naammataqaas qulaaluannguppallaarsimavoq. Assa, halvanden timepallaarpugut. Taava Vilimmi kammapput. Vilim Lyberth, Nuummiit, partiit anginerit marluk suleqatigilernerat suli sutigut pisannguartitsiva. Uanga nalileruminaatsippakka partiit allat. Imaluunniit paasisaqartillugu paasisinnaavara aaqqatigiippata. Kisianni tigussaasumik soorlu assersuutigalugu naalagaaffinngornissaq nikeriartoqanngilaq. Ulluinnarsiutigut aporfigitinneqartartut suli iliuuseqarfigineqanngillat annerusumik. Tassami utoqqatsissutinik ujarlertuaannarneq suli atugaavoq. Periarfissanik ujartuineq annerusumik atorneqanngilaq. Aamma taakku oqassagunarsipput massakkut uagut isornartorsiugatta aamma aporfissanik ujartuinnarpugut, pitsaaneqqutaanik ujartunngilagut. Ilumoortortaqarami taanna, kisianni tassani uagut illuatungiliuttuuvugut. Uagut pisussaaffipput tassaavoq nakkutiginissaat naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat partiit anginerit suleqatigiinnerat immaqa pitsanngoriartitsiinnarpoq imatut paasillugu partiit taakku anginerit marluk aaqqatigiinnerat immaqa partiimi ataasiugaluarpataluunniit immaqa ajornannginnertut isigisassaagunaraluarpoq. Neriuppunga taamatut imminut naapilluarumaartut iluassagaluarput tamatsinnut. Taava iliuuseqarusuppata iliuuseqartitsisinnaagamik. Naluara. Immaqa qulequtaq taakkartukkat naatsuararsuarmik oqaatigisartagarput ila oqaatigilluinnarlugu, oqartarnerput aammalu oqartarnerit. Tassa Siumumut taasineq IA-mut taasineruvoq. IA-mut taasineq Siumumut taasineruvoq. Taamatut immikkut sulilernerat aamma inissittarnerat aallaaviuvoq. Pitsaaqutinik allanik suna takussutissartariaqarnersoq, naluara, naalakkersuisunngukaat sinniisorparujussuit isaanerat pitsaaqutaava? Imaluunniit pitsaanngequtaava? Kiinaq nutaat takkukkaluarput sinniisorparujussuit maannakkut ataatsimiititaliami pissaaneqartorujussuullutik inissipput. Taava illuatungiliuttuni inissittut partiit pingasuusut tungujortoorusunnermut, uagut tungujortutut isiginngilluinnarluta Blå Blokimik pilersitsipput. Ilulinnimi qallunaat imminut taagugaangat Blå Blok. Taava uagut tungujorpallaannginnatta suleqatigineqarsinnaanngitsutut, taamani illuatungiliuttooqatigigatsigu raatiumeeqqaaratta, oqariartorput. Uagut soorunami illuatungilerparput taakkartorlugit suut saqqummertarsimasaat qineqqusaarnerminni aamma taakkartortarsimasaat suleqatigiissutigisinnaaneripput. Aamma malugaat, amerlasuutigut suleqatigalugit inissiisarsinnaasugut. Illuatungaannaani nammineq teqeqqumi inissinnertut taakkartortakkaminni teqeqqumi ikkallaramik suleqatigisinnaanngitsutut isiginnissimanerat paasivaat suleqatigisinnaagaatigut aamma anguniakkat assigiinngitsut akitsuutinik piiaanerit siunnerfigeqisarput nammineq eqqussornikuusaat paasilerlugit piiaqqikkusunnikuusaat Demokraatit. Peqatigalugu tassani tapersertarpagut saqqummiigaangata. Taamaammat pitsaaqutai takujuminaatsippakka uanga. Inuit amerlanerusut siammasinnerusut toqqagassarileraluarpaat kisianni. Taanna pitsaaqutigisinnaagaluarpaat kisianni inissiortortut siunnerfeqartut qiviaraanni suna pitsaaqutiginera takujuminaalaarpoq. Imatut immaqa taaneqarsinnaavoq, ersarissumik partiit isummernissaa, immaqa ajornakusoornerulaaraluarluni kisianni taava namminiilivikkusukkaanni, namminiilivikkusunngikkaanni taakku marluk assigiinnerat immaqa iluaqutigiinnarpaa uagut anguniagaqarnerput ersersarsinnaagamikku taamaasilluni. Taava aamma. Ersarissuariarpugut. Aamma pitsaaqutigivaa Inuit Ataqatigiit kingullermik ataatsimeersuaramik Naleraq inittoorujussuarmik ataatsimeersuarnerani eqqartorpaat. Suu. Tassani siulittaasup tullinnguunniarnermi Aggaatikkut, Aajakkut, Naleraq inittoorujussuarmik illuatungaata inissisimaffigalugu taakkartorpaat naalakkersuisooqataalluta tupinnaraluartumik. Initoqaagut taamani. Aamma pitsaaqutigivaa Siumukkut siulittaasunngorniullutik imminnut avissimallutik, isorliunerusulit nunaqarfinnut politikkeqalertariaqarneq, salaartorneq tamaat siammarneqartariaqartoq, angallanneq aaqqinneqartariaqartoq, Sisimiut ineriartoqqilertariaqartoq, aqqusinniortariaqartoq, Kangerlussuaq maannassasoq. Tamakku taakkartornikuusaat maannakkut avissaarlutik assigiinngitsumik isummersorunnaarlutik iluminni maannakkut innuttaasut ammanerusumik periuseqarlutik inissiffigerusukkaluarlugit imminut mattullutik eqqartoraat malunnarpoq. Taanna aamma pitsaaqutik taaneqarsinnaanersoq naluara. Kisianni malinnaaffigalugit, malunnarpoq, aaqqiiniarnera suli taanna iluminni piigigaat kisianni avammut taamatut avissaarsimanerat ersarikkunnaarnera aamma pitsaaqutaatut taaneqarsinnaavoq. Uanga taanna nukittoqutigilaaratsigu ilutsinni aaqqinniakkavut aaqqeqqaarlugit aatsaat avammut kiinnertarpugut. Siulersuisut tunuliaqutatta siunnerfiup nalunngilaat. Sineriamminngaanniit immersuisarnerit takkukkaangata nalilersoriarlugit qinikkat akornanni siunnerfigisarpagut. Taava kommunit akuleruffigisannginneripput ataasiarnerup tusarfigisarnikuuara soorlu sermersuup akuleruffigineq ajorissut ilaasortaatitaa marluk. Ila nammineq qinigaagami partiit anguniagaanut toqqaannartumik akerliunngippata qulaaninngaanniit uagut naalakkersortussaaganagu imatut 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 isumaqassaatit. Taava nunatta isoqartunerujussua sumiiffikkaartumik assigiinngitsumik inissisimasinnaanera innarlissavarput. Uanga sinnattorivara Kujataani aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaqalissasoq Naleraq. Siuarsaaqataarusullutik kinaassuseqarnerput illersorlugu tassami siuarsaалissasut. Paamiuni, Qeqertarsuarni, allani, Qasigiannguani, tassani namminiussinnaassuseq uagut immersortassuugut pisariaqartitsigaangata kisianni naalakkersussanngilagut. Taanna assigiinngissutigaarput, inissisimasarnitsinni tassani. Nuannilaartorujuupput makku aamma oqaluuseralugu soorunami, unnummut aallaavigisarput tassaagami isumaqatigiissutigisimasaat partiit sisamat sooq peqataannginnersugut. Immaqa imatut uanga inissikkusuppara. Siulersuisuunerit qanoq ilillunga nassuiarsimassagaluarpakka peqataasimanninnut ullumi atsioqataasimagaluarutta. Ila imarisaa qiviarlugu. Ataqqivara soorunami makku soorlu isertuussat, ingerlanneqarneranut uunga inissittut. Una imarisaa kikkut qanoq allassimanersut pingaarpallaanngilaq uannut. Kisianni unneqqarillunga oqassaguma atsioqataaniaruma. Taava uanga ilaatinneqarsimassaanga, tusaaneqarsimassaanga. Partiit anginerit ilaat Tassa Siumumi soorlu naalakkersuisooqataalermata Doris taasaa. Suleqataarusupput suleqataassapput, suleqataarusunngitsut suleqataassanngillat. Ila isumarput malinngikkussiuk taava ilaasariaqanngilasi. Taanna oqariartuutigisimasaa taamani apeqquseratsigu oqaatsit pingaarnerutillugit inissikkusunneq. Taamani ingerlaannaq aamma Inuit Ataqatigiinni oqarput, oqaatsinut politikki maliinnassavarput, politikkiuereersut maliinnassavagut. Tupinnartua qiviaraanni ullumikkut isumaqatigiissutaasoq takutipallalaassavara allaat, nassaaripallalaassavara allaat inatsisaareersut allattariaqarlugit inissisimapput. Naak. Arannara. Naligiissitaanermut inatsit malillugu siulersuisunik ikkussisorissaaq. Angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu inatsit atuuttoq naapertorlugu siulersuisunik ilaasortassanik toqqaasoqartassaaq. Taamatut oqaasertavia allaqqavoq. Qanoq inniaraluaramik inatsit unioqqutillugu. Ila tupinnalaarami nassuiassallugu sunaana uani imaattorneqartoq. Aamma mikrofoni sakkukillilaarnassa Jensip aana ima uanngaannissuara imatut automatisk. Maa taamatut akisualeraluartoq. Kisianni aamma allat assersuutissatut taasassaagaluaramik ila aap sammineqangaatsiarpugut Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnerani kingullermi. Sammineqaqqissagunarsivugut. Ataasinnguamilluunniit kalaallinik sullissineq, kalaallit pingaarnerutillugit inissikkusunneq, tamatigut qisuariarfigisaramik akerleralugu. Uani tupinnalaartua immaqa imaasisinnaavunga Naleqqap nittartagaani aamma nassaarineqarsinnaasoq. Ilanngussaq siuami aatsaat taakkartugarput tamaaviat kinaassuseq allaqqagaluartoq aammalu una tuluttut allaqqasoq. Nunasiaataasimasut qanoq naalagaaffinngortarnerit taavalu innuttaassuseqarnerat ima kinaassusaat qanoq inissittarneqarnera aana allaqqagaluarpoq. Ersarissumik. Uagut nutaaliunngilagut namminersornermi inatsisip isumaliutissiissutaani allaqqasut ilarpassui una nalunngilara uanga nassaarinikuusara tuluttoortoq nunat tamalaat akornanni iliuuserisimasut allattoqqagamik. Tassani allaqqavoq nunaqavissut innuttaassuseq nutaaq pisarpaat nunasinikut Europamiut tassa uagut nunatsinniittut soorlu danskit ukiut 20, 30, 40 maani najugaqarsimagaluarlugilluunniit suli nunasiutut inissisimaneqartaramik taakku qallunaatut innuttaassuserput paariinnassavaat allamiussusertik taanna paariinnassavaat. Tassa inatsisit aallaaviusut aallaavigalugit inissinneqartarput ukua. Kisianni ilanngussaq ni aamma qiviarneqarsinnaavoq isumaliussutissiissutimmi tamakku uteqattaaleriasaartarakkit tassa taanna uanga taasartagara uanga pikkoriffiginngitsoortarakku ilaatigut tigussaasumik paasinartumik qanoruna isumalik makkua. Taamaammat Inatsisartuni aalajangikkat ilaatigut inatsisinik aallaaveqarnatilluni isornartorsiorneqarpugut soorlu kina kalaaliua pillugu allamiuluarneqarluta. Inatsisaareersut aallaavigalugit makkua suliaasut. Namminneq Inatsisartuni ilaasortat tunngavitsik namminersornermi inatsit isumaliutissiissutaanni allaqqagaluartut. Tassa taanna tupigilaagara uanga sulilu aaqqiivigineqanngitsoq unalu ullumikkut atsioqatigiissut soorlu taasara ataasinnguamilluunniit ajortussaqartinngilara, isumaqatigiissimappata eqqarsarlugillu torrak aana suna tamaat aaqqipparput kisianni timitassaanik ataasinnguamilluunniit ersittoqarani suliami. Unnuppaa. Taassuma kingunerissavaa. Tusarnaarluta ilaasa naliliinerat kalaallit pisuussullitit pisuunerulissapput. IA-timut Siumut Atassut isumaqatigiissutaa. Tassami nalunngilarput uagut taama taakkartornikuuarput Isummatigut taakkartorneqarusunngitsoq Kalaallit Airports pilersinneqarmat. Siulittaasuata millionit tungaanut suliffimmi saniatigut ataatsimiillattaartarnermini ajunngitsorsiassai 700.000 qulaaniittut, 62.500 qaammammut. Taamaammat selskabit maannakkut politikkikkut akuleruffigineqaqqusaanatik inuiaqatigiit tamakkiisumik pigisaat taamatut inissisimalertussaapput. KNI qiviaannarutsigu pisortarisimasaat maannakkut qaangiuttut uani maannakkut pisortarinngisaat siornatigut ajunngitsorsiamik millioninik taamannaanik Orisiami qaavatigut ajunngitsorsiaqartut inissittaarnikuupput akillu pavanerujussuarmiillutik. Taamaammat nunatsinni 56.000-iinnarnik inoqartuni selskaberparujussuarnik pilersitsiortuinarput siulersuisoqarnerat qiviaannaraanni millionerparujussuarnik akilik pisortaqarnerat akisoorujussuarmik inissisimaffiupput. Taamaammat uagut immikkut pisortat sulliviutaani særlige offentlige virksomhed, qallunaat naanni selskabitut imminut illersortut mattunnatik, kisianni nammineq ingerlallutik, politikkikkut siunnerfinni ataatsimoornissaanut piumasaqarfigineqarsinnaanngorlutik biilit torrallannikuusaraluat, nittartaattaraluarparput, aamma Inuit Ataqatigiissut naalakkersuisoqatigigatsigit asannilersoorfigimmisaraluarpaat taamatut siunnerfeqarsinnaanerput. Maannakkut tupigilaarpara qimaqqilluinnarsimammagu, uggornalaarpoq. Maannakkut Nukissiorfiit selskabinngorsinnaanerat, mittarfeqarfiit selskabinngorlugit inissinnerat, soorunami ingerlatsinermut tamakku tamarmik inuit akiligassaat annertunerooqqilerluni inissiffiusussaapput, taamaammat taamatut akissarsiaqarnerullutik direktørit allat inissinnerat, qaffariarnerat, aap taakku pisuunerulissapput, taava pissakinnerit taakku aningaasalersuisut tassaniillutik piitsuunerulissaannik aamma taaneqarsinnaavoq, taamaammat asuli oqartuartaarnerunngilaq tassani qaqilerneqartoq, piviusuuppulli. Jensi, immaqa amerlanerit unnugilaaleriartorpaat. Ilaa. Unnummut tamaanga killilaariarluta tulliani aamma saqqummiussilaarumaarpugut, kisianni neriuppunga paasinartoq ullumikkut sooq atsioqataannginnersugut. Tassa imaanngitsoq suna tamaat akerleralugu tikkuartuerujoorniarluta piumanngitsugut. Kisianni uagut qineqqusaarutigut aamma pingaartilaarlugit inissittariaqarneq aamma. Hov. Fariuna allattoqaaq apeqqutigineqartut akilaartarlugit, soorlu Hans Lars Steenholdt apeqqutai, avokatinut tunngasut. Illakujuk? Naamik, nalunaaqutaa taaqqulaaruk. Amerlanermut aasiit apeqqutit, apeqquterparparparpar. Tassa utoqqatsissutigivarput tamaasa akisinnaaneq ajoratsigit. Aamma imatut aaqqiisinnaavugut, eqqartorusutasi liveqqinnissatsinnik qanittukkut liverutigeqqissinnaavarput. Inatsisartut ataatsimiilertussaagatta killeqartorujussuanngussaraasi livertarnerput. Inatsisartut ataatsimiinnissaata tungaanut qulequttat pingaartitasi eqqartorusutasi nassiussigit, Messengerikkut uagutsinnut allassigit, taava qaqilerumaarparput tullissaani. Angumerinngitsuukkavut akissutissaa pisariaqartivikkussiuk, allaffigilaartarniartigu, liveqqilerusukku eqqaalaarsinnaavisigiit. Taava siulliunniartarumaarpagut aallarniinitsinni. Immaqa taamatut aaqqissinnaavarput. Ja, una ateqarneraraajuna. Aana, nassaarivaa? Torrak. Immaqa ikutilaarukku. Inhabil lov Inatsisartut misissuitigisaminik. Nammineq advokaterisanik atorpaa. Uanga naluaraluunniit. Tassa tassani uanga ilimagivara taakku 1990-ikkunni ajortumik pineqarsimasut. Nå, uanga taanna naammassisoq. Soo, naammassisoq. Taanna naammassisimasoq september 23-ani november tikillugu Inatsisartorunaarnissatsinnut apersuutigisarput akinaveersaagaat sunaaffa nalunngikkaat naammassinikuusoq. Imaannaanngitsuminnga inisseqqagamik uagutsinnut akeqattaagaat. Taava Tassanngaannaq eqqumiikkaluartumik saqqummeriasaartut ippassaanik kissassimalaarlunga taanna saqqummiuppara. Uanga isumaqarpunga Inatsisartut inatsisaanni allaqqasoq uvildig undersøgelse. Sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik eqqugaasivisut susassaqartut tamarmik misissuiffigineqassasut uani naammassineqarsimanngitsoq. Taamaammat apeqqutigisat ilai attuumassuteqartut aallaavigalugit kisimik Namminersorneq Oqartussat qanoq inissisimanersoq sammineqarnerusimavoq. Suu. Taava taakku illuatungerisaat sammineqartut kisianni uani eqqugaasut aperineqaratilluunniit qanoq inissisimanersut suna pappiliaatigineraat, suna toqqammavilersuutigineraat aperineqarsimanngillat. Taamaammat illuatungaannaasiortumik inissisimaneq, misissuisimaneq, apeqquterparujussuarnik amerlasuunik qaqileriffigeqqiinnarpoq. Aamma 2,5 millioninik aningaasaliisimaneq, ilanngartoriarlugit 1 million naammassasut, sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuinissamut, atornagit 300.000-illuunniit tikinnagit aningaasamik atuisimaneq namminermik oqaluttuarpoq. Tupinnartorujussuarmik killiffeqarnikuuvoq taanna. Taamaammat apeqqutigisat pingaartuuvoq, qulaajartariaqarpoq, ilumut inhabiliuvaa. Mianernarami illuatungeriilluni inissisimanermi uagut juristiunata toqqaannaq taama misigisimagaluarluta taama nivinngassagutta. Kisianni naammanngitsumik illuatungaannaasiortumik misissuisimaneq Inatsisartut inatsisaanni aningaasamik inatsisaanni allaqqasoq sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuisoqassasoq tamakkiisumik taanna naammassineqarsimanngitsutut isigivara. Taanna malersoqqissavarput. Nuannersumik apuussaqalaarniarlunga aperisoqarmat suna nuannersunik soqanngivippa. Aana neriorsuutigisinnaasarput massakkut immaqa qulakkeerunartoq. Qujanartumik ullumikkut atsioqatigiissutaasoq partiini sisamanik isumaqarpoq taakku partiit sisamat Inatsisartuni ilaasortaat aperisariaarupput paragraf 37-kkut suliffeqarfiit suniarnersut. Tassa ullumikkut sunniutaat atsioqatigiiffigivaat. Taamaammat politikkikkut akulerutinnginneq taanna attuumassuteqannginneq massakkut qulakkeernerani pissanganalaarpoq aamma taava paragraf 37 unissanersut atsioqatigiissutigereeramikkimmi Naalakkersuisut imarisassaat massakkut suliarissagaat tassa. Uanga kommunalbestyrelsimi ilaasortatut avannaani nuannersumik oqaatigisinnaavara anartarfilerisut tiimimut 100 kroner missaaniittarlutik 175-imik inississinnaanerat SIK isumaqatigalugu atsiornerit naammassinerit nassariarpata atuutilissaaq. Taavalu aamma aalisakkerivinni suliffigerusunneqartanngitsunik akikippallaarnerat, nillerpallaarnerat allat peqqutaallutik. Taakku aamma amigaateqarfiusuni Kangiamiuni sulisorineqartartuni akikitsuararsuarni unammillerneqarluni taakku aamma nunaqavissut amigaataaqisut sulisut akitsorsinnaanerat inissiffiuvoq. Taava nuannequtaa ukioq manna ukiorparujussuit isorliunerusunik kaatarpalaaq, pilattorpalaaq inissisimanikuunani maannakkut siammasinnerusumik sanaartorneq alloriartinniarsarinikuusarput ukioq manna aallartittussaavoq 23-mi. Qanortoq taanna ukiuni tulliuttuni nuneqqinnani ingerlalik. Aamma nuannersoq 18-iminik qinigaagamali nammineq illuliassat illorput 2000. Ilaqutariipparujussuarnik isorliunerusunik nuannaarutigineqaqisut aamma tununni takusinnaasarsi illorput 2000 nammineq kusanartorujussuarmik sananeqarlutik angerlarsimaffik ilaqutariinnik toqqissisimanerup pitsaasut inuit akilersinnaasaat 5 procent aningaasaliissutigalugu 95 procent utertitaqanngitsumik ukiunut 20-nut pigileerartuaarneqassasoq sanasuminngaanniit illuuteqartuminngaanniit Inatsisartunut kiisami iluatseqaaq oqaluuseriassanngortillugu. Aamma Erik Jensenip minneruniartannginnami Naleqqamut qaangerniarluta taanna aaqqinniarlugu neriorsuutigeqattaarnikuugaluaraa takkutinngisaannarmat qanortoq upernaamik Inatsisartut amerlanerussuteqarlutik nammineq illuliortaqqilernissaq taperserlissuk nunaqarfinni pisariaqartippaa illut nutaanngilipput inuusuttorpassuaqarpat aalisartorsuit aningaasarsiortut nammineq illuttaarusukkaluartut periarfissitsigit nuannersorpassuit aamma aggerput. Taamaappoq. Ukorsi Jensi oqarnerisut apeqqutit tamakkersinnaagunanngilagut aamma nuliannguaq allappoq immaqa unnulaarami imarisaa suli takunngilara. Tamaanga unnummut killikkallarluta qujaniarpugut. Neriuppunga paasinalaartoq ullumikkut eqqartulaarusutarput tassaavoq sooq atsioqataannginnersugut kisianni paasinartorujuugunarpoq immaqa tamanut malinnaasunut. Ajortuunngilaq, tupinnartuunngilaq, aamma kinguneri annerugunanngillat assuminngarmik. Una ippassaani liverama ukusartut marlunnguit makitsissutigerusunnikuugakkit. Uangaana politikkimi sulillunga inuttut professionelimik tigumminnillaqqittuma. Kisianni ippassaani taakku 1990-ikkunni ilaqutariit eqqugaanikuusut arlalippassuit atugarisimasamikkut oqaluttuuttarnikuugaminnga angerlarsimaffeerullutik pequtaarullutik ulluinnarmi nalinginnaasunnguit qularnaveeqqutigisimasat annaasimasaat, qaffakaatiterakkit, qamuuna eqqortittorujussuullunga, livernera qimapallariarlugu makitsinngitsoornikuugama, taamaammat neriorsuutiginikuuakka marlunnguit makitsissutigineqassasut, uani peqataasarpassuit maannakkut unnummut biili kiulaarumaarpaat makitsissutigiumaarpagut taavalu kalerrikkumaarpagut kikkut makitaasimanersut. Taamaalilluni aamma taanna aaqqilaarpara neriorsuutaammat. Unnugu tammartunga. Aana. Aap, tassa neriorsuutaavoq ullumikkut kommentarersimasuni taama makitsinissarput. Maamiuna. Naa massakkut immaqa unnulaarpoq. Systemi ikkutilaarlugu taanna ujartulaassuarput taama makitsissugut. Taava kalerrikkumaarpagut toqqaannaq allaffigalugit. Soo. Torrak, taamaasilluta unnummut qujanarsuaq tamassi. Tusaqqissaagullu. Jensi, unnummut qujanaq. Uanga qujanaq. Aamma tusarnaartunut tamanut apeqquteqarlunilu qujanaq. Aammalu ammaarlugu toqqatserpugut tamaasa sangumerinnginnatsigit kisianni neriuppunga oqarnittut pisariaqartivikkussuit akisariaqartut taava nassiutilaarisi aamma taava taamaalilluta qulakkeerniarsinnaavarput. Unnummut qujanaq. Ila, qujanarsuaq, tusaqqissaagut.